Kilo set pak mah ni. Kei cia cia mah khai lam sum ko. A kei a media sem ding pen pen. Sa pek mah. Nitak pawl kimun toi zo in maw, kigenna, kihemetna nei thei lo i hih hangin ah, nitak in ah gamdang a a om pen ah pa nak a kipan tua ciang kikal ahi zongin ah, ciangin ah u le nau, u le nau sung thu ahi zongin ah kizop zia thu tampi tak zong thei nuam ding uh, i khut khop, i khop khop, i khawl khopna zong thei nuam ding uh. Tua ciangin ah innkuan sungah diakin ahi, innkuan bangkua sungah mu pen ahi uh, tungin bang tua thute a tomin ah hong zaih thei in ah, mite thugennate a tomtomin hong khak leu cin, tua hi leh YouTube panin ah hong khah leu cin, tua pen ken hun tangah ciangin damdamin na zong dingin, tua pen tangthu hoih mahmah khat suak ding hi, ci ahih ciangin tuni-in ah hih lai munah kikaikhawm a masa penpen in ah hong gen lo in ah, pa nusiatna, hih bangin ah dahna kahna ahi phial zongin ah, zato a lup sung lian le zato om sung khawngin ah hong nusia in a bei hi mawk le hih bang a tutkhop cih bang om thei ngiat lo ding hi maw. Sihna veve i tuah hangin ah, namsiatna veve innkuan sungah hong tuah hangin ah, Pasian in a hoih penpen ding mah hong gelsak hi. I zak tek ciang a lamdang sa hi ve, ken zong lamdang sa, i nate zong dong leng a lamdang a sa ding ve. Bang hang hiam cih leh amah pen zato pan hong tuah ciang hong thahat, hong tei, hong pawpial zo mahmah mate. Zanhal khawng, zanhal sawn khawng mahmah a zong, inn kim inn pam khawng zong a na vak zo mahmah lai hi na. Tu zan a, zan nitak a hong gim patin hih dan a hong bei vat ciangin ah a kuamah ciat in lamdang a kisa hi in, kei bang zingsang a ngaihsunsun a bang hang ahi tam cih ngaihsun in, ka ngaihsutsut hang a a phi ding mu zo vet lo pen, bang hang ahi dan a hong pan ahi tam cih bekbek ahi ve maw, i lungtang a om. Tua ciangin ah, zato tun a kipan tua ciang kikal thugenna tom ken hong nei ning in ah, tua sung panin ah, tua khit tak ciangin ah, ya U Kham, Tonzang pan a hong pai U Kham maw, ei unau sung a cin in ah, biakinn ah, amah ei sung tawh kisai thu hong gen thei ding. U i cih hangin ah pate gual mah ahi phial ta hi, amah zong thu tampi tak, la tampi tak a gen thei, a sut thei ahih manin ah, aman i kizop ziate aman hoih a sak bang, ei hih lai mun a om naupangten zong i tel ding le gamdang a omten a tel ding hoih a sak bang mate, aman den ciangin ah hong gen hen la. Tua khit tak ciangin ah, U Khai ahi zongin ah, ya U Tuang Pu ahi zongin maw, gen nuam bangbang i om a leh tua na na kidim to un la, cih danin ah tua hun khat gen ni in ah, ken i kipatna dingin ken thungetna nei ning in, tuate hun tek kipan ni maw. Topa, leitung mihingte ka pian bua kipanin ah ka nuntak zia ding uh le ka nuntak tan ding uh hong hilh in ah, hong gelsak in ah, ka nuntaknate uh Topa hih ciang ka tun theih nadingun ah nangma ompihna, nangma makaihna lo tawh nungta thei kuamah ka om kei uh a, ka husan, husan khat nangawn kote in Topa sum le pai tawh lei thei lo in ah, bangzah takin ah mihingte bawltawk oxygen bungte ahi zong, oxygen sette a om zongin ah, ka nuntakna husanna uh a khawl, na khawlsakna ka le a khawl hi mawk ahih manin, tuni-in ah innkuan sungah ka it mahmah uh ka pa uh hong nusiatna hangin ah, Topa Pasian, a gamla a nai-ah kikaituah in, Dalkhai panin ah ahi zongin, Cikha lam pan ahi zongin, Tonzang pan ahi zongin, Kawl lam pan ahi zongin ah, mun tuamtuam panin ah Topa kikaituah in ah, hih lai munah Topa Pasian, Pa Luang Hawm tawh tuni tak hunte, hih bang tutkhopnate ka neihnate uh Topa nangmah in ah ka nuntaknate uh nong hawisaknate, dahna kahna sung mah panin Topa na hehpihna kicinte a thakin ah hong phat in ah nangmah tungah lungdamna kong ko kik uh hi. Pa Pasian, tuni in ah ka nuntakna sung uah nangma geel hun hong tun tak ciangin ka nuntakna uh hih bang a tuak ka hih lam uh a puasiam thei ciat dingin zong mimal kim tungah Topa puaksiamna, sansiamnate nong piak ding nangma hehpihnate kong ngen uh hi. Tu in ah hun tomno bawl ding hi ung, hih hun sungah Topa Pasian, ka genkhiat ding uh thu le late le Topa ka kikup ding uh thu le late in Topa, nangmah tawh kinaina hi, nangmah upna muanna sungah picinna a suah theih nading le a theihhuai thu, a ciamtehhuai thute ciamteh theih nadingin ka hunte uh nangman Topa na zia na tong bangah nong makaih a, a kipatna laizang a tawp dong gualzawhnate hong pia in, nangma makaihna tungah Topa lungdam taka Topa hunte nuamtak nong zawhpih ding lunggulh in, ka nuntakna uh le ka hun ka vaite na khut sung ki-ap in na hehpihnate hong ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Nakpi takin ah lungdam hang ei. A masa penpen in ah thu dang ka gen ma in ah, hih lai pa nuntakna hih dan in thakhat hong bei tak ciangin ah kuamah peuh zong kiding lawng in lamdang zong kisa in ah, i dit ngen zong na in ah i ngaihsut tampi tak om ci ziau ni. Tua ahih manin ah nuntakna sungah i tuahkhak thute i ngaihsut tak ciangin ah Paul in ah, Peter zu in ah, a nih un ah a genna uh Lai Siangtho kammal sungah na thuakkhak uh haksatna, lungkhamnate, tua ciangin ah Peter bangin tu laitakah na tuak uh zetnate, midangte zong a na thuak ngei, midangte zong a na tuak ngei sa vive ahih manin, tua zetna sungah puk a, tua zetna hangin, tua haksatna lungkhamna hangin na nuntakna sung uah thanem lawh a, note thakiam lawh a na om ding uh hong deihsak keng ci-in ah a gen a, tuni in ah a kuamah ciat in lungsimte thakhauhsak a i om ding cih tua khatna in gen nuam ing. A nihna ah hih lai munah hong pai, Sigal ah hong pai ci ni e. Pa hong itpih, hong dahpih, hong kahpihte khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam ing cih tua, lungdam hi ung cih tua innkuan a tangin ah lungdamna thu hong ko masa nuam ing. A diakin ah, Kawl lam pana hong kahtote bang sun thak pai tung nuam lua mahmah ding. Lamkal ah vai tuamtuam hangin ah hong tung, nong tun nop hun uh leh tun hun ding a kilawm a hong tung het lo in ah, a dangdangte zong, gim kei nute a ci kei in a diakin ah nupi bang bel a kum zong tam ta, a lungsim zong tampi tak tam ding. Tua ahih manin tua kawmkal ah Topa in ah hih bangin ah cidam taka hong kimusak in ah, khuahun sia kawmkal ah hih bangin ah kimuh theihte, Kawl lam pana hong paite nakpi takin ah lungdam hi cih tua hong gen nuam ing in ah, a diakin ah i hun pen tawmcik khat zek bawl pian bel ni in ah, kimeisatna nei nuam ing tak ciangin ah maw, Kawl pana hong paite nupi hehpihna tawh hong ding zaw. Dang ei. In ah, ka nupi uh cih ciangin ah ka pate unau sungah a u penpen ka papi uh, papi in innkuanpih nu hi in ah, ka papi in nusiat khit zawh a kipan ahi zongin, tua ciangin nung deuh mahmah lamin zong U Cingpite a kipan, tua ciangin ah Pa Lian ahi zongin ah hong kizop tak ciangin ah kuamah peuh in kithuakna mahmah in ah kuamah kipha zo lo, bang hang hiam cih leh i natna lauhuai lua mahmah ahih manin kuamah kidelh ngam lo, kuamah kipuapian ngam lo. Tua bang kawmkal ah hih bang thu i tuah tak ciangin ah, khong nong kihong zaw deuh ahih manin ah, nupite hong hanciam in ah hih lai mun hong tung pen nakpi takin lungdam hi cih a tuam vilvel in ah amah eite lak a kum tam pen thudot ding ahi zongin thu le la zong tampi tak a na sim, a na theisa ahih manin ah hih lai mun hong kihel theih pen nakpi takin lungdam hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah U Khai no innkuan hong ding ve ung ua. Muan nu ding uh lo. Lungdam ei na tu kik maw. Hih ka U Khai ten, ka nupite sung panin ah a piang pasal a nihna maw. Hi na tu laitakin amah, Tawngzalat mah, Tawng Khai. Tawngzalat ah. Zi Tan Seng zong a sem in ah, tui hawm, mawtaw hawl, a kisapa le a pute zin a vak ciangin mawtaw tawh kha kawikawi in ah, tua ciangin ah a innkuanpih nu. Ken bel nidang a kipan a Siamah Cing Kop ka ci. Amah Dalkhai lamte pan i theih dingin ah Siamah Ciang Siante nu cu Siamah Ten Tan a pia pen amau ve ve. Amah pen naupang taktah lam ahi zongin ah, hih nu cu lam vaikhawh zong kum tampi a na sem hi in ah, amau innkuan lakah nau muan tuah hong kihel thei uh cih tua man pen thum len nuam ang. Tua ciangin ah, Kim Bot te nu ta. Ngam ei, a nu tang kisun pak mah. Khen thei den lo phial ding hi na. Kim Bot pen, ya, ka nupite uh ta numei lakah a neu pen maw. Ina, inntek nu tu hi. Tang Khen Cing, Cing Sian Kim maw. Ina, amau pial thei na pi lam in dam hang. Na ciangin ah Sumpi. Ina, Sumpi nau kum pen hi ina. Gol pen phial hi maw, nau kum pen hi. Ina, amah zong pial thei ina, nau kum pen lam hang cih tuang gen nuam hi. Tua ciangin ah Tonzang pana hong pai Pi Niangte, Lulu, na bek un om ding mai ve ua Tonzang pana te. Gamdang a te hong mu nuam ding hi. U Kham, U Kham zong pa ding hi. Na khala a pan pan hong sai ning a, a min hi tang pan dau na. U Kham Zam, hi maw. U Kham Zam hi na, Tonzang panin a pai thei den ciang amah kicing zong amah le amah kimeihset ding hi. Tua khit tak ciangin a hiah Pu Kang i zi maw. Tua khit tak ciangin a Pu Pau Bawi i zi, tua ciangin a Nu Lun, tua ciang hua lamah U Zan Niang maw, U Zan Niang pen lungdam in a ka kik le. U Zan Niang pen U Kham Zam i tanu hi ei maw. Cih dan teng tua tomin ang meihsem ning ei, tua ciangin a bang a U Thawng ei le. Nang pen. Ta ding suak, ta ding suak. U Thawng, U Thawng, cina. Amah pen, nupite tanu maw, a thumna U Cinpi i pasal hi na. Pasian deihna ci ding hiam ina, a beisa, a sawt nai lo ina U Cinpi hong nusiat na hangin amah thu laitakin mate, a lungsim a pumpi thanem mahmah kawmkal hi lai mun ang kihel thei manin a tu tan lungdam hang ei. U Thawng ang kihel thei lungdam mahmah i ci phot ngei maw. Tua lo kawm lam pan ei le lam lai na. Kim mate. Ciangin a Dalkhai panin ang paite vanvan nong meisen nong pak ing ei. Sia Thang hehpihna tong limsak pen. Sia Thang pen kei tawh sem khawm hi na. A pawlpi ken sia mah hi maw amah zong. Ina a kum ina kei sang u zaw. A hiang ina kei tawh sem khawm hi na mah kei nung a sia sem hi na kei sang in junior zaw maw sia sem na. Ina ka tun cil a kipan ina amah khangno sung ahi zongin pawlpi sungah kizang khat hi na. Hong pianthak in ah Pasian thu le late hong lunglutna tawh kizui in sang hong kah in tuate pastor hong semsuak hi cih tua. Tuni in ah, angtang mahmah i ngei maw ka naseppih siapan hih lai munah hong dahpih hong uap ahih manin ah siapa tungah nakpi takin hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah Pu Muan. In ken pen khat veivei Pu zong ci keng in ah Muan ci ziahziah in khat lua lopi maw. Ina amah pen Dalkhai hausa zong hi. Na ciangin ah amau company nei in ah company tawh nasepna ah tu laitakin ah hausa sem dong in ah a buai mahmah hi in ah pawlpi sungah dingin zong pawlpi upa khat a kihel hi cih tua hong gen nuam ing ei. Kum tawm mahmah khat ahi hangin hausa sem in khuasung tui sungah dingin ah a nasepna tampi takte hangin a zong pahtakhuai le angtanghuai mahmah hi cih tua hong gen nuam ing. A diakin ko innkuan a ding bangin amah pen pu dinmun ah dinmun mahmah in a ka kisapna khempeuh ah maw, hong huh hong panpih, tuni zong zingsang in a ka lunghimawh ahih manin a ka hopih tak ciangin, Sia aw, lunghimawh ken, vai khempeuh keimah hong vaihawm ding hi. Vai ding, hegel ding, hawm ding tampi tak om ding ahih ciangin a Tedim na na ciah suak in ci in a, Dalkhai lam vai khempeuh aman hong vansak hi na maw. Tua ahih manin a tuni in a hih lai hong kihel thei Pu Muan tungah zong nakpi takin lungdam hi. Ka kisap hun in a saike mawtaw tawh huh den, sum le pai le nek le dawn tawh huh den ahih manin a, amah bek hi lo, a pu khang a kipan a pa a, ama khang dongah tua bangin a hong huh hong panpih, hong it ci ding hiam, Pasian a zahtak, Pasian a semte a hih it a, a hehpih ci ni, a huh nuam den Pu Muan hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin a Khai hong ding ve. Khai Sangte nang zong ding ve do le. Tua ciangin a Andrew nang zong ding lo. Tua ciangin a Mawi nu ding lo. Ina hih lai-ah Khai le Sangte pen unau hi ina, beh, Dalkhai ding ina beh, i behte hi ina, a pa pen Pa Kap Pau Khan Kap hi ina, Khai pen a u pen hi ina, tua ciangin a Khai nuai-ah Tung mah ne, Tung nuai-ah Mung, Mung nuai-ah i Muan om lai, tua hi ciangin a a lina maw, Sangte amau gel unau hi ina, Sangte zong nunglam ina, hih lai mun ah zong nu le pa le u le nau zong thei kham ni ina, bawlung suihna pan hong kihhial in ci kha zato a kha nih, kha nih om ina, lamet bei phial a om hi. A hiangin Pasian ina tunin damna hong pia kik in, Pasian a piak talent, music tum theihna a kipan lam a kaihsiamna cihte khangno a dingin a hong kizang thei ina, pawlpi sung kizang mahmah khat hi cih a unau na khangno makai hi maw, pawlpi sung a. Tua ciangin a Andrew pen i behte mah hi ina, Pa Pau, Ngaih Pau i tapa hi ina, amah pen tapa nihna ina, a nihna hi ina, tunin hong kihel thei ahih man nakpi takin lungdam hi. Amah pen beh zong hi, lawm zong hi maw, ut bangbang a kisawl ziauziau, tangzang mahmah hi ina, thungai mahmah hi. Tua ciangin a Mawi nu pen a Pa Pian maw, Kam Ngaih Pian i tanu hi ina, i behte mah hi cih tua hong gen nuam ing. Mawi nu zong hih lai munah nunglam ina hong bang ni na lo, bang ni nai lo mete. Ina tuni ina amau teng in nau sung beh sung pan ina tua min hong ni sen nuam ing, lungdam ing, nang tu beh le. Tua ciangin a Huam hong ding uh lo. Huampi. Huampi hi ina, amah zong pawlpi sung mi khat mah hi ina, khangno makai mah maw hi ina, pawlpi sung a ding ina khangnote hong makaihsak. Tua ciangin a, a na khempeuh ah pawlpi sung hi ta leh, innkuan sung a ding hi ta leh, a kizang tek hi ina, nung ina hih lai munah Hongpite vai-ah kong ciah un ah maw, Sangte le Huam mate. Inn ngak a amau gel tangzang a nungak mahmah uh hi. Tua ciangin siamah Macing hong ding uh lo. Lungdam ei. Amah pen ka pawlpi upate uh, Pa Lian Deih Thang tanu hi ina, khangno, pawlpi sungah khangno makai mah kihel, bek tham lo khawk sungah zong khangno makai a kihel ina, bek tham lo in amah pen Pasian in pilna pia ina, tate siamah maw, amah hi ina, Dalkhai a sem hi. Tua ciangin a Ngaihzing hong ding uh lo. Lungdam ei. Ngaihzing pen nungak na sak uh le nupi hi maw. Amah pen pawlpi sungah numei makai maw. Ka kisapna khat peuhpeuh om tak ciang, Tedim kong ciah uh tak ciangin ah, hih lai mun zong thei kham nin, Suanno a thei tampi tak om ding maw, hih lai munah. U Thawn pen zong thei kha nin maw, nung lam ah hong pai Suanno. Vai khat peuh i neih ciangin ah hong pai len, ko tung tan hi ta leh hong pai in ah, ka kisapna khempeuh mah Suanno saikel tawh khau lawm ci hong kha ziau. A ciangin ah Ngaihzing pen hong ciah nung ei, inn na puahsak o, an na huansak o a kici ahi ve maw, tua ahih manin ah amau pawlpi sungah cingin cing ta kei leng siate hong it hong pahtawi in lai munah hong kihel thei uh ahih manin ah nakpi takin lungdam hi cih tua hong gen nuam. Tua lu ka mangngilh om nang koi ei sungah. Om lo mate. En tua lo teng. Tedim a teng ding ziazuai beuh maw le ci kong maw. En ka pate unau lakah pasal sagih hi ina, dena kong meiset teng pen u pen papi tate maw. Hi ina tua ciangin ah tua hong dampih lai ka papi mah uh hi Pa Cin maw. Pathian i tate sung panin ah hih lai mun ah U Niang sak panpan ni maw, U Niang ni maw. Ina, na bang te ko ko ma ya. Sang Bu le Pi. Na pu tung na mu nuam mahmah ding maw tung. A ding khat bang ding pak le. Mi khempeuh i unau Niang i tate hi. Ei ciangin ah, lai sak pan nawn lo. Zeih, hong ding suak ve do lo. Zeih ma. Tate zong ding pio lo. Sa san ding lo. Sa san. Ei, ku, nukte gel om lai maw. Dangte tawng na pa. Aw, ite ni wa kici. Lo lai na te. Sian na tua. A hoi lo. A mi lak lawm. A mi lak lawm. A mi lak lawm lo pen cia sak maw. Pa cin tate maw. Tua ciangin ah. Kang mu tem lo. Tua ciangin ah, sak panin ah, U Tuang Pu le innkuanpih teng ding ding e vua le. U Huai Pi. Na khalo, na khalo. Wa ta ka Nu Cing zong om ei, na, na, na. Wa ta na khalo, Nu Cing na ding lai o, ung ban lai keng ei. Pai tai lo. Ciangin ah. Pau Khom. Ding deuh lo. Pau Khom pen ka pa cin i tate sungah pasal hi a, ka u tuamte unau sungah pasal a thumna mate. Ina, Dangkhai a zong tua i biakinn Sikangzawlte innsunte a lak a pa hi ve mah zong. I sualte, kong mawh deuh i sualte. Ina, tua khit tak ciang, Muan ne. Wa ga la me ka. Ka na pang gel tua me ya. Ai ma le. Ina, amau zong. Miuhmah pek pan a hi lai maw? Miuhmah pan me hoih teng leng phei hi. Miuhmah pek pan hi lai. Tau thei hi. Ciangin a kuam lai a kuam. Huai no. Te sak a hiam mate. Ciangin a U Kham Zam man mate. Tua lo mai le. Nang a te. Tua lo. U Thawn, no innkuan ding ding le maw le, kua teng sang a, kua teng niam. Ding limlim deuh na. Vanpi tua ma teng thum maw. Ina nungak teng le nau teng ina biak uh in se. Ina amau pen innkuan sungah ding ina, pate unau sungah mi a na om loh banah innkuan sungah midang tekah kipan ci ni, innkuan sungah tanu hai tawh a na om to uh mate. Ina tuni ciang dong an buaipih, ong gimpih ina ki-anana zong tampi tak om. Khat veivei le pi le pu in hapsuk hapto mate. Amau bel tua kihapsuk kihapto ta le heh thei lo eh cianga, heh thei lo cih cianga a hai cih dan hi lo maw. Duai taka se mu in. A mai pom geu gam lam lam mu ngei kei mai bang nui den mai ve maw maw maw. Innkuan pen hamphatna uh. Kihap mun luai cia mai tai dan luai. Ina nakpi takin lungdam ei cih tua gen nuam ing ei dena. Ya U Mung ding nang bang ding ding lo mawk dena. Ya mite innkuan sungah tapa tum pen hi maw. Ina tangval lai hi guai. Nungak yo ma le ci maw maw ma tu i nei set dan hi na. Ina tua hi man ina U Mung zong kisapna khempeuh ah zing le nitak ci lo hong diang suk hong kah to pahpah hong vai khempeuh hong buaipih den ina. Nakpi takin ah lungdam hi cih tua gen nuam ing ei. Tua lo ka bang i lam pak na guai. Ko unau sungah, ko unau sung panin, ko unau sung panin a Hongpi ko ma na cin le. Hongpi ni lai a, Hong na tu. Ko unau sungah numei nih le pasal thum ka hihna sung uah numei a u penpen U Nuam hi in ah. Amah bang mu pak tui zezen tu ne. In ah a tate sungah ci ni, a u pen Lianpi hi in ah, a ta pan tong tong hi maw. Sorry. Tekah in dan lian hin tu laitakin amah in Sidim nu ding a va tai to le, hua sak lam pen vai to na tu na, SIUBC kom tu la, la si sang kah ki, maw tu na, sang kah ki bat ta. Major ki, amah in a sepna kilaih ai ve tu na. In ah, tua ciang a nihna pa pen, Thang Nem Sang hi in ah, ya Muan, Pu Muan bangin tel in cin maw sang le. In ah, tua ciang in ah, a thumna pen hiah Kim Boih om ding uh lo. Ka nungak mel hoih mahmah hi. Khatvei le tangval, khatvei le tangval zat a zang, khatvei le pasal zat a ka zat mah bang maw, khatvei vei numei zat a zang mate. A koi zaw i tam cih bang kei va tel pha lo khai ve maw. In ah tangzang mahmah hi in ah, a pi le a pu tawh na om, a pu le a pu na kem hi cih tuang gen nuam ing. Tua ciang in ah ko unau sungah pasal, numei lakah a nihna pen U Lunte innkuan hi in ah. Hian hi, hi taka te hi, hi taka innkuan mah. Mi li a tu le a ding ngam te hi in ah. Amau pen US a om maw innkuan in ah. A khit tak ciangin ah a thumna kei tunga pa pen, U Tung Cin maw, amau innkuan zong hi tengah maw. Hi tengah. Kua taka nga pha ta ung ci. In ah, amau zong US mah a om maw. In ah, U Lunte pen Michigan hi in ah, U Tungte pen Washington a om maw. In ah, tua teng hi cin tua ciangin ah ko innkuan hong ding zeizai dih ve vua le ta ke. Ai, kidawk nai ki. Mi na ngai neu lai a lawmte na gen dan Canada lai hi ei. Ka ciang ina ka tanu, Dim Phet, ka ciang Mung Tawng, Suite, Kimte maw. Pasian hong piak thuphate tawh tuni na innkuan kim in ciah thei om cih tuang gen nuam ing ei. Tua teng khit ciang Hongpite innkuan, Hongpi koma, Hongpi, Hongpi, Hongpi. Ya, Hongpi mat pom ten hi. Oh, ina, sin lek hong ding ve. Hongpi lawmnu, a mel lak nuam limlim nge, kan kuan hong kim kilak nuam nge. San Kim ding o lawm. San Kim pen a nungak mahmah maw. La sung khong sim ziahziah, la khong sa ziahziah, lungdam ni na kici khong le. Ina a ta le pen lungdam na pai ni maw. Ina Muangpi tua tel hin cin. Tua lo. Nulun. Ni o. Nulun. Mangngilh dektak mawk in e, kong khadak dak le. Nulun, amah pen gamlai pan hi na. Hih lai munah hong khuasak zo tuna kum 6 cing ta ding mate. Hi na, hih tak ina zong tawlkhat hong om maw, hiah inn mai om na. Tuna lawi bualah huah nidang ina Pausian, tua Pausiante inn ahi lama mate, Panangte inn nuai-ah samsai a tanu maw, Zonu, Zonu inn hi cih tua hong nuam ing ei. Ina tuni na inn le ngaih tampi tak kim ih manin nakpi takin lungdam hang cih tua hong gen nuam ing. Hong gen kha lo om na guai. Om lo mate. Tua teng ci ni kimeisatna tawh kisai. Tuna zing ciangin zong a hun om khol lo ding, gen ding hun zong tam khol lo ding ahih manin ah. Aw, nu om ding om le. Amah pen Siamah Khen Cing hi. Ko Kau Lun tawh ka sak ciang Sia Khen ci ko. Sia Khen aw a kici. Tuni dong ciang mate. Topa na cidamna hong pia. In ka nu pen a dam loh sawt peuhmah in a kei neu lai pian pan a kipan hi na. Hongpi suah khawng a bang pen a dam vet lo hi na. Tua ahih manin a, Damlohna tampi tak om, natna bel gen leng i khut me bang kuaikuai leng a cing phial lai ve maw natna. A hiang Pasian tuni ciang dong leitungah nuntakna hong kawm lai in ah tate ading, tute ading pi le nu ci-a lawh theih dingin Pasian damna hong pia, hong pia lai hi cih tua gen nuam ing. Na Hongpi, ko nau sungah nau kum pen maw, Hongpi le a tapa hi pah ei. Ina, dena kong gen amah hong om kha lo ahih manin ah, kong gen kik hi ning in. Hong ding pak hen aw. Mial loi sa suak ko e. Hai, cia. Hai, cia. An zaih dan a yang suang ding ci bang tuan. En kimesanna tawh kisai tua teng ci ni na. Tomno cik khat pa nuntakna tawh kisai. A beisa hun ah pa nuntakna tawh kisai na saupi gen kei ni na. Damlohna tampi tak zong om kha in cin, sih dekdekna cih khawng zong sih nading pan Topan honkhia hi ciate cih a panna zong tampi tak om kha in cin, a hiang in ah a tomno in hong gen ning in, pa pen ama nuntakna sungah ka et tak ciangin ah a cidam maw, a cidam mi khat in ah ngaihsun hi. A khit tak ciangin ah hih a kum hong tam lam tak ciangin sikhum khawng hong nei in, mate, tua khawng ciangin themcik hong buaihuai bek hi kei leh in, pianthakna ci ding i hiam, a khat teh mah kha khanlawhna hong om a kipanin ah pawlpi sungah na kihel to in ah, pianthak masate lakah zong na kihel uh in ah ka nu tawh. Tua panin ah pawlpi sungah na kihel to in ah Pasian hehpihna tawh pastor hong sem to in ah, kum tampi hong sem in ah, a nuntaknate sungah Pasian in hong zatsakna tampi tak om. Amah le amah zong kimuanlawhna tampi tak om hi mah ta leh Pasian amah hong zatsak in ah, kum 65 kum cing pension maw, dam lai-a pension ngah in ah, pension ngah khit zawh zong ya, kum tampi sung bang Pasian ading na sem zo lai in ah, Pasian in ah tu-in ah kum 71, July kha 17 ni ei na, in ah tua ni pen kum 71 a cing hi in ah, tu-in ah kum 71 a cing val lian a Topa in a nuntakna hong laksak hi in ah, ama khan sungin ah sep a bawl tampi tak gen theih ding om in cin, a hiang in tuate gen deudau kei ni in ah, Pasian in thupha hong pia in ah, ka nu tawh a nih un ah Jubilee hong la in ah, hih lai mun a Dalkhai pan zong hong uap om, khuasung pan u le nau te zong tampi takin zong hong uap in, tua bangte nuntakna sungah a thupi mahmahna tampi tak ci ni, sem kha in ah, mite bangin pilin siamin hau ta kei leh a nuntakna sungah lungnopna a kicing ngiat maw, Pasian sungah lungnopna nei in ah, a nat sung mahmah nangawn in ah ken tha ka piak zawh loh ni in ah, aman kei tha hong leh piak hun tampi takin zato ka kigep sung in ah, in ah pa cingtak mahmah ahih manin ah nakpi takin ah phat nuam ing. Bang hang hiam cih leh i pate ciat bel a kiphat nuam ahih teh hangin ah, tuni in ah ka gen nop pen bang hiam cih leh kei bang lian tawh thu ka kikup ciangin ah unau bang lian dan a thu hong genpih hun om ahi. Tua ciangin ah hong tai a, ta bang a hong nei hun a hong tai hun zong ahi. Tua ciangin ah aman thei zaw mahmah lo napi dingin khat veivei thu hong dong ahi. Tua ciangin ka pa pen nakpi thupi sa hi. In ah, a naupang tawh zong kithuah thei ei, ulian tawh zong kithuah thei ei, mi tampi tak tawh kithuah in, a dang tampi gen kei le hang, amah pen min a na theihna pen nidang a pen a min masa pen Gisia tawh na kithei ei. Gisia ci in ah khuakim khuapam ah a na thei tampi tak in. Tua ciangin sia hong sep tak ciang a min na kilaih tuan lo in a mai ah sia na kibelh a, sia Gisia na kici in ah. Tua khit tak ciangin ah hong pai toto, hong pai toto, Pasian nasepna tampi tak neih tak ciangin ah Sia Thang Pu hong kicihsak in ah. Tua khit tak ciangin ah pension hong lak khit tak ciangin ah zinna vakna ahi zongin, beh le phung vai ahi zongin ah, mo thugenna vai ahi zongin ah, tuamtuamte a ci ni, leitung vai nangawn ah zong thugenna lasakna le amah bel teek nung buai nung khawngah phatna zong lo gensiatna hi lo, nainganzi khawng uh nak uh mahmah hi ve. Tua ciang khamkham ta leng kham zawh bel lo hi ciangah ka nu tua bang, ka nu kiang bang khamkham dah a vua suak ta sak ve lum, tua ama lungkimna hi a kici liang kai ve. Tua ciangah amah i cih khat pen amah zong a ci tunten pawl lai ciangah, zong a tua cih mah bangah a sepna khat kohkoh pen gualzo ma tun pen ahi ve maw. Ahi tinten mi a citak mi mahmah, a citak mahmah mi khat hi cih tua hong gen nuam ing. In, a natna beisa hunte gen nawn kei ni in ah, July kha 14 ni maw, 13 ni maw khat in ah, ya U Niang in ah hong pi in ah, inn lamte tawh na kiho hiam, tu nai hong ci, kiho keng ci. Ka Pa Thang na hopih dih ve, hong ci. Hong gen in tua ciangah ken ka lunghimawh ahih ciangah ka nu hopih. Ka pa bang ci hiam ci, tua ma pen ka nu le ka pa amau nat gual lai vei lai a lungcip uh. Hi na, tua ciang a. Ken bang ka nu bang Covid hi kha le ci, nu na kilak ve ci le, ut vet lo hi ve maw mah bel. Ut keng ci nia, tua ciang a. A ut lo mi khat la kisawl lo, kisawl. Den dan thei ci lo. Tua ciang a. Kimbawi zong ngap lo hong cih lai lai ciang bua, a thum bua ngap lo hi maw kan ciang a, na kilak mai ve bua ci na hopih na, tua ciang na, 15, 16 ni ai via. 16 ni ciang a, Pu Tuang Zang Tuang hopih, tua ciang U Niang hopih na, na kim na pa mu mai thei bangbang mi na mai un la, i pa zato na lak un la, Kimbawi tawh na kisitsak un ci, Kimbawi pen negative in na, pa pen hong positive pai na, tua ni zato na lut uh. Tua ciangin ah ken zato, positive a natna a ngah a le zato lum a kep a kul le kei man kem ding ci ka pa kiang zong pa aw na lau peuh mah ken Covid natna a ngah khempeuh a si hi lo a, na en lecin Kawlgam sungah teng nih kim khawng lakah teng khat zong cing nai lo. 10,000, 20,000, 30,000 khawng hi pan hi a si. A ngah khempeuh a si hi peuhmah lo hi. Positive ahi zongin na lungsim lausak lo ding hi. Na kilak limlim in bang hang hiam cih leh kilak lo a, i na kimawk hoih in ah, zatui ahi lopi a ne a si tampi tak thei kaih ciang a, phal lo kaih ciang a, aman zong hong mang in. Tua hi leh na positive lian a leh keimah hong pai ding, hong ciah dingin hong kem ning zato ah ka cih ni a kaih ciang a, aman zong a kilah khit ciang a hopih pan positive mawk ngei nong ciah kul in ciang ci pah lian ahi ve maw. Na ciah kamciam hi mawk ahi ciah kei zong kithawi in ah ciah pah vingveng in tua bangin ah zato ah om in ah, ka tun uh ciangin ah zato sung ka tun tak ciangin ah, a kim a pam le a pualam pan a hong kigen na en zong thei nai lo in ciang a, khut tuam ding, muk tuam ding cih hong kigen ka ciang en zong va lut in va tuam kei, i va tuam ciang hong et dan pen man ngiat lo ahi ve. Man peuhmah lo ciang kei zong ka lungsim a bang cih peuhmah ding cih tua ciang ka khut tuam lakhia lian in hand gel pen bung khat a thak om pen Kimbawi kiangah a thak hong lei lai aw lawm ci. Na khempeuh ka hih ding sial a, ka khut zut den, a kimu teng zut den, puanban sau silh ngei lo, puanban tawm bekbek silh in a kimusak ven in tua teng limtak a sil, hand gel nuh, sep ding teng sem ka man ciang vin sa pai vingveng in ah, na sep ding teng ka man ciang a amah nusia in pai in ka khut sil in sat pian tua ciang a hand gel mah nuh kei, ka muk tuam pen that khat ka hih pen nih thuak. Tua dan a hih toto in aman bel na muk tuam suah kei o hong ci ahih ciang ka khut tuam suah pen a lungkim lua hi maw kai ve. Khut tuam ka bulh ciang hong lipkhap ta kei a ci dan a lungsim na om pian a mai suah pan a hong et dan a mansa lo kai ciang ka khut tuam suah pah lian e. Na cia thu ngen Topa, hih natna pen ka pa tungah om hi na, ahi a, kei tung ding na deih le bel ken nel thei ken, ahi hangin ah hih tungtawn a ka nuntakna sung ka pa in a ngah pen ken zong ngah ding cih bang hi thei lo ahih manin ah kei hong damsak in ci-in ah thu ngen, ka thungetna bulpi tua hi ziau ahi. Kei a dingah ka ngen. Tua ciang ka pa a dingin Topa damna nangmah khut sungah om hi. Nuntakna bel nang a hi. Thu a ngen hi lo pian in ah tua sung pen Pasian a hopih dan a kingaihsun kai ve kei maw. Thu ka nget ciang saupipi ngen thei khol lo ve. A ngen them thum den kai ve. Ka lungsim a hong suah khat ciang tu-in thu ngen ziau. In tua dan a om to cin lah. Kha khat le ni 7 hi, ni 38 kamna sung buah. Ka tun ni uh, kei lut ni pan ka sim to, a ni nga ni ciang oxygen pia lian in, tua ciang a oxygen pia. Ni nih ka piak khit uh ciang a level 2 bek tawh kipia ai ve, concentrator maw, cylinder hi nai lo, concentrator tawh hi na, level 2 bek tawh kipia hi. Tua pen zan a lungmuang pian ka hih ciang a, ihmu khan ka ihmut ciang amah zong na ihmu ahih ciang a, na kipelh e. Tua ciang a ka bilkhan a za kei ka ngaih gega le a nak, nak haksa na a nak cha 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 khat za. Ka et a le ka pa na hi maw, a oxygen na kipelh ahih ciang a ka teh le 62 bek pha lian. Ka la mawk pek mah ci kei zong concentrate tham bu bawl kik cylinder a pa mah kitum khat lak zong. A niak pia huan, khat a nambat 10 tawh pia, khat a nambat nga tawh pia. Tua dan a hi, tua khit teh nai 2 khit teh hong kah to in 92, 93 hong kah to. Tua ciang a, ka nambat 10 a ka piak cylinder pen hiam in a nga tawh pia. Tua zan thapai a ni a pia suak. A zing ciang sun zong nat sun lang pia. Tua khit tak ciang in a cylinder pen khauh luai ciang a amah a awm a hoih lo sa. Kum 40 sung bang za a na tep hi mawk a ciah a awm a tuap na se lo khin na ciang a. Tua pen a tuap pen vot le lauhuai ciai cia siavuan ten hong gen ciang a. Oxygen teh zel in a cylinder khiam in a concentrator bek tawh pia. Tua ciang a, tua bang a om in tua kipan peuhmah zan a ihmu ngam ngiat lo kai ve. Kei ihmut ngam lo lian le amah zong tua kipelhpen na lau lua ih ciang a tua kipan amah zong ihmu lo ka ding ka pa ta maw ka kiho lo hang a zan a ihmu kilkel lo. Ni 30 le ni 7 ka omna sungah ni 25 ihmu ngiat lo ka va sun ka zan a. Ihmu vet lo. A yang a tawpna lam bel gim kei ta. Ni 12 bang a phak ciang ka tha in zo nawn lo ahih ciang a. Sia Muan Nu, Sia Ma Cinpi ci ziau, Cinpi ci ziauziau dan, Sia Muan Nu in a. Sia Thawn nang nong tun cih tawh kibang kei maw. Na kisik kik na ci, kisik kik na ci, bang ci ni. Ka om sung zato ah thum vei kisik ka ve. Ina, nih vei ka kisitna ciang a om no, om nai lo ahih ciang a yang a ka ci, ka sa zong zaw, ka ihmut loh zong sawt ta ahih ciang a, Cinpi in a zatui na ne ve, hong ci in a. Aman hong pia e thaza. Ahih ciang a, Sia Muan Nu hong pian tawh te Sia Muan Pang vak kik ciang a, na omdan pen, na ci, na sa, tha zawt tuak, ihmu ngei lo na hiam hong ci, ihmu ngei keng ci, tua ciang a, Sia Muan Pa zong lunghimawh ahih ciang a, zatui na ne ne ci, Sia Muan Nu ne teng pia ven ka ci, teng tuk tuk ta lo ci, aman hong laksak leu, hong pia leu leu. Tua zah khat a Sia Muan te zong hong deihsak leu, hong maingap hong thei uh, ahih ciang a, hong deihsak un tua bang a, a mawkna zatui hong pia den ahi maw Sia Muan pen. Tua pen ken zong ne, ka pa zong pia, tua dan a om. Ina tua sungah a ton hang gen leng, tua oxygen ka kipelhsak khit a kipan amah zong lau ahi ve. Pa ihmu na ge tunin ci leng zong aw ci na. Ai ihmu ngiat lo. A ciang a themvei ihmu ina a kimu dan a ihmu tete amah bel ihmu le nak se lian ahi ve kei tawh kibang maw. In nak se lian nak siat ciang kei zong dam taka paisuk lupna thal lup ina. Hi le hang pen phawk in nak kikak khat veivei bang zan a nai 1 nai 2 khawng a ei lum nai lo in tun bel lum pong leng a man zong ei mung sa dih te ci lum suk leng a den reuh te kihei in a en to leng na khuk ding te tan thu na ngen den ei ka pa dam nuam lua hi ngiat ai ka mah. Na ciang a ka pa ta bua khat veivei zan a tho khawm in thu ngen khawm. Na ciang a khat in ken tha pia zel pa lungkia lo ding na hi maw. Tua pana pen amah pen mi 84 ka tun ko pen inntek lo pek mah ka tun vua, ka tun vua a ko ompih ding a saklam pai ko cian ko lian bek cian in tua ciang a saklam pana pen tai suk ciang a mi thak mi viang suak in ko a masa pen kai ve ko omna hall sungah. ICU a pen pai suk ciang a ko medical ward a te ko bek a cian in a dang teng khempeuh ong tung khempeuh ka ong sung khempeuh ong tung pen 84 hi. 84 le ka 11 si. A site pen mel theih vive songsawn a ciang a a theih zong om a theih loh a tam zaw ve a theih pen nih bek ve a mit a muh maw. Tua lote pen thei lo ve sih lam thei lo in a hiang a lamdang ka sak mahmah pen mi si lian le a oxygen ke mawk ve. Matih sei khat mete kawl kan Matih sei a ci i muh sese lo hanga thei pian khat in a nuntakna thei kei le kilawm e maw mi khuasih ciang. Tua cianga tua dana om in tha pia pia kai. Tua cianga sawtna cianga amah zong khat veve naupang vai e. Sia Wan ten bel ong heh baih dingin a lung ong tom ding ahi aw ci. Tua cianga a baih vet lo pen Sia Wan ten tua ko lup ma ciang cianga zato lumte pen oxygen kime ziau in kici koih ahi ve. Kikhoi lo dan hi. Sia Wan ten tua pen a thei uh cianga, gamdang khawng tawh kizom in Sia Wan ten online khawng pan a na kha ciang a kipost te a ket cianga thuplupsak ding, siklupsak ding, a elbeng ding, tua ci ding, a tuak bawl ding cihte hong om tak cianga ko lup tawh hong kituak ta ciang tua teng khempeuh Sia Wan ten hong sinsak ngiat. Tua cianga tua dana ka kep ka khoi cianga zong tampi tak hong tuam in oxygen bang hong kah hathat ahi. Tua ciang mah zong tha ngah kei. A hianga ni 18 a phak ni maw, ni 17 a phak ni maw, tua le ni 19 ni hiam, ni nih kihal a, nih vei zan a kei kia bek tong bei dek ta ngai. A hiang hong kidong le nop tua mei hoi ei cih ding lo ngal a dang om lo, pualam a te peuhmah kigen ngam lo. Tua cianga Tonzang pan a U Khan in zong hopih, Dalkhai lam pan zong Muan in hong hopih. Tua khit tak ciangin a hiang Nununte khuasung pan hiang U Huaipite, U Niangte hopih lo om lo ahi ve. Hong kihopih, Nunun in zong hopih. Hong kihopih ngeingai, nisim a Kim Boih le Nupi in zong hopih le, Zip Mang in zong hopih le, hong hopih lo kuamah om lo. Hong kihopih sial a bang ci hiam cih ciang nop tua mei hoi ei ci. A hianga kei kia bek tawh om kai ciangin a ci ni tel lua kai ciang bang hunin hanpuak ka vaikhak tam. Bang hunin a si luang tuam nading ka vaikhak tam. Tua bek bek ai ka lungsim ah. Lungsim gik mahmah tua kawmkal ah a man bang bek bek gen hiam cih leh ka mang hoih kei ci den kei ve mang man den kei. Tua pen lungsim khong neusak gawp ahih cianga khat veve kei bang ka tha nem zaw ve. A man tua khong cianga ka maisuah zong a man zong thei ahih cianga. Pasian damsak lel ding hi thu ngen leng ci. Amah bang hanthawn ding a mi maw. Tua mah bang amah zong tha ngah, tha la, amah le mah zong tha la. In, a ettehhuai mahmah ka sak pen nisim zan sim a khuk ding a thu a nget pen ettehhuai. Dam nuam lua. A thunget ciang a gei-ah ngai lian leng pen amah a ding bek ngen het lo, a zi a tate, a tute nangawn a min lo, ngap lo pipi oxygen ding pen a tute a min lo ngiat a thu ngetsak mawk ahi. Tua cianga itna khang semsem, a nidangin it lo hi lo, itna khang semsem, i ngaihna khang semsem in thupi kisa semsem. Tua cianga amah zong hong dam nuam mahmah cianga hong nop tuam in oxygen bang hong zang lo, hong kisin takte nuam lo mahmah hi ve amah zong. Tun kei lam pai kisin thei ta ding ci ngiat ahi. Tua cianga tawlkhat sung bang bel a lungcip hi ziau. Tua cianga exercise la thei lo ahih cianga keiman a khe tomsak la, a khut hih, a khut lappih hihsak keimah in hih. Tua pen aman zong tua dan ahih cianga a huih oxygen khong kah ahih cianga tua tawh nakpi tak a thang na khat vei bang sawt veipi tak a khe zana na hi cih ciang cianga a thang bei luai ve maw. Tua cianga tua dan a haksatna tampi tak thuak in, lungkhamna tampi tak thuak kawmkal ah tua bangah a hong om tak ciang ka lungsim nakpi tak a hong neu lo mahmah lai tak a. Aman khat vei bang ci hiam cih leh, damna i cih bel Pasian khut sung om in, siavuante in bel a lampi gelh thei bek bel hong damsak thei lo hi ve aw. Tua ciang thungetna mah thupi hi ci tangtang ahi ve maw. Tua ciang ken zong ka hih theih za ka dinsa ahi zongin amah an ka piak tuam ahi zongin a thu ngen. Zato ka lup sungin a thum vei, nih vei tui thalin khat vei an hong thalin hong si dektak lai ve maw. A si dektak pen nga vei zato sungah ka min tua dan a. Tua le hong nop tuam zaw deuh in ah, tua ciangin lai min a khai bia cin khai hong lut. Hong lut in amah hong ni 8 khawng, ni 9 khawng, ni 8 zong, ni 9 zong cing kei lo. Amah ciah pah e. A ciah ciangah eng lo mahmah hi ve, man zong, zong ciah thei dekdek ta dim maw ci den kei ve maw. Ina, in, tua dan a om tun tha kipia tua bangin a kua le a kuamah peuh nong thungetsakna, i thungetna khempeuh Pasian hong dawng in zato pan a ciah thei ci ziam nge. Ciah in zong nop tuam in, tua ciangah siavuante kiang ka dot tak ciangah a masa a, datman masa pen hong lak lo uh. Na ciang a nih veina datman zong hong lak lo uh, a thum veina cianga hong lak uh, hong lak cianga ka et cianga hoih lo cih thei ka et cianga. Tua pen siavuanten hoih mahmah ta ei. Suakta ngai ve. Na cianga siavuante tongtatna le a hua zato sunga mite, amau i gen a tongtatna uh le a zato sunga mite pek cianga a si dingte ni 15, ai ke ni 18. 18 kheng ngiat lo, 18 a cin ma si lianlian lo si dingte. Kipeih tingteng in si ziau. A si lo dingte ni 20 a khen khit ciang amau dam mawk in a damsa ciah kei mawk uh. Ko a zong ni 20 hong val ciah kei zong ka lung hong nuam ta e maw. Tua ciang a hi bel ka damsa kiciah dei ve maw ci. Tua khit ciang a datman a thumna hong lau ciang ka ciah hoih sa ngiat lo. In, tua ciang a cin pi limet si ciang na ngen thei maw hong ci na kei nu ia. Nu ia, en di ve ka ci ve. Nang datman en thei maw hong ci na. En thei mah ka ci, nang kua sin hong ci na. Sin lian bel om kei, zato lam a sin na om kei na. En mun lua ka in sia siavuante tawh en khawm in siavuante nong hilh ngei ahih ciang a thei. A masa tegel pen hong lak ngam lo uh, hoih lo ahih ciang. Tua ciang thumna bel hoih ei ci, hong lak zong hoih tuan lo. Tua te ka ciah deuh ciang zaih kik uh, tua bel ken zong en man nawn lo maw. Tua ciang a inn hong ciah, inn tun ciang amah zong inn a lawp kei a, tute tate tawh hong khawm in. Tua dan a om in inn pan a kikhoih in tua ciang a amah i kamsung phual, kamsung meima cih khawng, a lei khawng, a dang khawng hong duh, hong meimat ciang a zato kilak kik in ni 10 a lak in a thum vei a dia a kilak man. In a thum vei kilak in a, a khatna pen, a khatna sa nihna hoih zaw ci, a thumna lian pen kei bang thei lo kai ve, dong kik man lo ci ni ei. Ko ciah ni ei dia. Ko ciah ni ci maw, ko pai toh ni maw, hi lai mun pan Dalkhai ka pai toh ni maw, kilak kik lian in tua pen a result thei kha lo. Tua amau kilak ni a kei Dalkhai pan a Cikha khawng hi hi meeting ni na. Dalkhai pan tai suak in a, a nipi ni EC meeting. Ka man uh ciang a nipi khuavak ni a Dalkhai zuan meeting. Ni nih ni tawlngan, ni thum ni a Faltang a va pai hi na. Zan tu zan a hi thu teng hong piang hi dan a hong hi. Amah pen tua kikal sungah ngam lohna tuamtuam le hih bangci a thahat lohna tuamtuam le om kha a hiang. Tunai sung teng bang pen ko hoihsa mahmah, ko mitmuhna a maw. Hoihsa mahmah, mi khempeuh zong hoihsa, amah le amah zong tha ngah. Tua ciangah a sep nop a gel, zato lup sungah a gelna tampi tak a banban a hong gel, hong gel, hong gel in ah, a banban in ah, a na teng a sep khit ciangin ah, hih dan a hong nusia ziau hi. In ka ngaihsut ciangin ah, Pasian in hun sa, a tate a ding, a zi a ding, a tute a dingin ah, khat veivei i ngaihna a bei ngei lo ding ahih zah khat in ah, na i sak mahmah hang Pasian in ah ama nuntakna sung, a dam sung a sep ding a kilawm semsak hi ei cih tuzan sung nai 3 khawng a kipan in ah, ihmu nawn vet lo lupna tungah tu in ah, thu ngaihsun in ah, online khawng hong zel pong in ah, thu ngaihsunsun ka ngaihsut ciangin ah bang phawk ka hiam cih leh, aw, ka pa hampha mahmah ei, a tate a neu pen hongpi nangawn in zi nei ta nei. Tua hi ciangin ah inn le lo guan hi. A sep ding khempeuh a sem pacing taktak hi ei cih thei ka hih ciangin kizo mahmah ka hi ve. Tua ciangin i sih ciangin a thupi penpen in i tun nading mun ahi ve, a thupi pen. Tua pen aman kote, aman nei bek hi lo in kote hong hilh den ahi ve, hong hilh den. Tua ciangin ni khat ni ciang kimu kik lo ding cih tel lua ka hih ciang, kei bang bel hamuak mahmah ka hih ciang kimu kik lo ding. Ei amah bangah ei zong leitung nusia i sih tak ciangin ah, aman hong dawn tuah ding na hi cih tel ka hih ciangin kei bang dah lo hi lo, lunghimawh lo hi lo, vai tampi mailamah pa dinmun, pa om lo ahih ciang innkuan sung vai a sah mahmah thu pawlkhat om, tuate khempeuh i lubuk ah hong tung ding ahi phial zongin, ama sihna ah pen ka lungkim ngiat ahi ve. A sep ding, leitungah a sep ding, a tate tungah a sep ding, a tute tungah a sep ding, a mote tungah a sep ding, a tanute tungah a sep ding na khempeuh a sep khit ciang a zo, a zawh khit ciangin hong ciahsan ci ziau ni. Hong nusia hi. Tua ciangin Sawltak Lai Siangtho sungah David kumpipa leitung a sep ding khempeuh lungkimhuai takin a zawh khit ciangin a nuntakna hu bei a, a pu a pate kivuina hanah a kivui hi ci. Tua phawk mahmah ka hi. A sep ding a kilawm khempeuh sem in tua khit ciangin hong nusia hi. Tate a ding a baihsa a hi dimdiam a nasepte, nuntak nadingte a vekpi a hong gelsak khit ciangin lungkimhuai takin hong nusia hi. Kei bang tua tungah kinga ka hih ciangin ka dahna pen dah lo hi lo, kap lo hi lo, ka khitui luang lo hi lo, luang mah a hiang in ah nakpi takin ah kihehnawn zo ka hi. Tua ciangin tuni in ah, den tak ciangin zong thu ngen khawm ni, tak ciang tua lai hun ah a diakin ah ka nu a dingin thungetna nei ni. Baih lo ding hi ei maw. Tua ahih manin ah nu a ding ngetsak un la, a cian lai in ei innkuan, ei sung a dingin zong thungetna nei cian ni cih tua teng ken a tomin tua teng gen ni in ah. Tu-in ah U Kham in a mate man gen nop bangbang a neih le maw, hun pen om lel ei, nai 9 le lang hi pan man hong gen hen la, tua ciangin ah ei sung pan gen nuam peuh peuh gen peuh lai ni maw. Khai lei thupha dong lo hangin ah i lunghimawhna teng, tu teng pan dak ding ni maw mang e. Ahi zong kei lo kong gen hang. A gen lian ni lo, thu dong ding pen la khan in hong dot teh, na ki ding hol lang dong lo maw. Na tate men ta thau bang la kong ta kong kong la. Gen hial hial ni. A phawk kei le la, hong dong lo sa ve ni maw. Khai lei ei unau teng i kiphawk nadingin ah, a neu lam bel thei ciangin ah, a ngol lam i pute lam mate. Pu Zo pan a khang i sim ciangin ah, khang sawmna Pu Pam Ging lam in ah, Pu Pam Ging in ah, ta pasal guk le a numei nih na nei, ta giat na nei maw. In tua lakah ta pasal a upa penpen ei Song Hang, ei Bawng teng maw. Ei nau teng Bawng. Tua pai ziau lo ni. Song Hang panin ah khang 13na Pu Cial Tel. Pu Cial Tel in ah tapa nih nei in ah, Zia Lawn le Sel Nam. In ah Zia Lawn pen tua Tonzang ah i thupipa, Pa Gin Khan te Bawng maw. Sia Pi Mun te Bawng in ah. Ei a, tua lo teng Sel Nam pen, ei lam teng ci ni. Tua manin ah, Pu Zia Lawn a teng dong gen den ni tam kei na ni maw. Pu Zia Lawn in ah, ta tam na nei lo in ah. Ta pasal thum. Ta pasal khat te kei zong a. Ta pasal khat. Nih khawng a pha sang khat sawm khat nei na. Ta pasal khat Pu Tel Gen maw. Pu Tel Gen in ah. Ta pasal thum na nei in ah, Awn Khua Suan tawh Hau Suan, Thang Suan Lim tawh. Tua tawh in ah Awn Khua Suan a pen, upi pen a i mah bang a, tua Tonzang a, a pi Gin Khan te bawng. Ci suan ni, a pi Gin Khan te unau, amau unau tam lo. A pi Awn Khua Suan ta tak pen, U Gin Khan le Go Khan Kham, in Go Khan Suan a Kham nei lo na, hong nuisak in lai. In ah, U Gin Khan a bia hong khat hong ci lel ni. Tua ciang in ah kiang za ke leng sau ni te maw. Tua ciang in ah, a Suan Hau tu na leuleu pen, Siapi Mung Lu te pawl, Mang Sian te pawl, ci dan hi a i theih dia, Siapi Lu, mate, U Ngai Ngai Lian te pawl. Ni hi theih dia kin maw, a te le la, ciamteh kha lo i te, i hem te ko lo kina, tua ciang man gen ziau ni. Tua te, Pa Thang Suan kina leuleu pen, amah, Khangdui ten, i u zi lungnuam sa lo ding cina. Awn Khua Suan a cih tak te, Awn Khua Suan zi tawh, Pa Thang Suan kin hong kiteng in ah, thawngpi teng pia. Inn khua thawng te maw, inn thawng pia, inn thawng hong pian khit te a sal lo a, a lawmnu si leuleu maw. Lawmnu si tak te a, Pu Mawng Khai te, U Cin Thang, U Cin Thang kiteng in ah, tua Cingpi te pawl, Cing Net te unau teng. Tua te pawl teng. Amau bawng teng tua teng ziau. In ah ei a, Pu Seng Lam a nong pai leng. Pu Seng Lam zong na kamsian ah, zi nih na nei in ah, Pu San te in ah, a masa pen Piang Ning tawh, in ah, Pu Tel Kham le Pu Cing Tuan Piang. Tua hi ta, a zi nu sial ciang a, a sanggam nu Cing Koi tawh kiteng leuleu in ah, a pa na, Pu Khup Kai, Pu Hon Thang, Pi Cing Za Nian, Pu Kai Hon Tuan, ya, Pi Te Kai Pu maw, a te, i ngai do, tua teng bang a piang uh. Hi na, tua lak ah, Pu Tel Kham a teng in gen leng. Maw, Pu Tel Kham a pen, Pu Sam te mah hong ngai tong kiteng tak te, kei pa dam ko meng le, tua Mung Sen te, Suan Khet te, U Cing Kuak te, nu, Niang Siang ciang amau gel ling leng pia. In tua ciang a, Pu Tel Kham si leuleu a ciang a, Pu Tel Kham a si tak ciang a, dena gen sam mah bang a, U Zi lungnuam sa lo di ciang a, pa Khup Kai na luah tak te, pa en dam zen le, a sanggam pa, Thang Suan Kham a cih khat piang, Thang Suan Kham pen tangval no a si. In ah pa en a pen, Pu Kai Lian te, Pa Kai Lian te unau teng maw. In ah, kha sai mai, ko unau pen, Ko Mang te, kei Zam Pan cih bawng pasal ah, numei a bel Ung Cin te, En Cin te maw. I dan khawng. Ci ziau suk semsem ni na, numei a dong tong kha thel leng, Pi Niang Sial a pen, i gen kha teng ci ziau ni na. Cin Tuan, Tel Kham sanggam nu Cin Tuan leuleu pen, Buan Cin te Pu Song Zam tong kiteng ni na. U Thawng Nu te unau. U Dah Niang. Tua ciang Ngaih Don, tua te U Dah Niang. Amau unau thum bek pa. A Ngaih Don pen, Buan Cin te mah pa, Buan Cin te Thang Tum te unau. Pianna hi na a Ngaih Don pen, a Tamasa tawh, na suak a si na, a sanggam nu Dah Niang lak hi kite te, Thang Tum te unau teng piang dan hi. In tua te, a Ngaih Don nuai a, Koi Za Mung te pawl maw, tua te pawl te, tua Siapi Mung Lo te nung, hong leh suak kik. Ci dan maw. Tua mi ngai teng hi tua te. A zong mah, tua na Pu Khup Kai lo gen khin ziau le. Tua, Pu Hon Thang a, Pu Hon Thang a pen, a zi masa Pu Mawng Khai te, Ciang Liang tong kiteng in a, Ni Khoi Za Ni, Mang Lo te nu maw. Tuni zong pai na, Lia Cin te, Cia Dim te nu maw. Tua hi, tua ciang a, Amau unau pen koici dan hiam a zite uh si pah pah mawk in a. A zi cih tak ciang a, Pi Cin Kham Lian tawh kiteng in tua lam, Myanmar ci area tua, a ci nam han ci maw. Tua hong piang in, tua pan, amah tua khat teng ci ziau ni, tua ciang a ziau ni. In, tua khit ciangin a, Pi Cin Za Nian. Pi Cin Za Nian leuleu pen Tonzang ah a thei ta ding a, Gang Cin Khan Suan te pian a nung tua te. Hih lamah te ni thei kiaukiau deuh ding mang kihel thei zel a. Tonzang ah sakal lila, Sui sakal lila, sem si te siam pa te pawl, Sani Cin Nung te pawl maw. Te te pian a nung. Ya, U Ngai Suan Cin te pawl maw. Ci dan tawh. In tua te, ya, U Lian Zi te pawl. Ci dan hi, Cin Za Nian a maw. Tua, tua te bel, om bel ina. Tua dan teng gen ziau mai ni na. Tua ciang ina, a zama. Pu Kai Khua Tuan a. Pu Kai Khua Tuan a leuleu pen a neu lai vive si in a Khang Cin a ngun talpih pen pasal thum le numei khat hi in a, pasal upa pen Dam Khan Nang hi in a, tua pen Khen Mang te pianna, Khen Mang te pianna, Cing Hen Niang te pianna. Ci ziau ni tua te. A pasal khat leuleu pen, Pa Ding Ko khat ci in a, Kap sunga kalate khat tawh kiteng in a, amah la a nusia khin in a, ka siang ta teng Kawlgam mun kikan zo lo mai. In tua te, a pasal teng gen suak ve le, zam lo, tua zam lo, maw. Tua ya, a ka, tu si a se mi a na ta la maw, tua nam piang te, pa maw. Ci dan khawng tua te, numei a pen, Ni Huai Suan Cin, Ni Siang, Pau Lian Zi, ci teng khawng in tua kitak ciang a, ya, innte kai pupi. Pupi a pen, nang tel zo mai lo ding a. Pasal sagih le numei khat mah de. Numei khat a om sunsun pen, si sa lai ciang a. Ya, pa te wa ding maw, pa pau nang pan pau. A u, min bang tuk a le. A sanggam nu a u pen. Ngai Khan Niang. Ngai Khan. Ngai Khan Niang. Ngai Khan Niang hi dia le. Ngai Khan Niang. Ngai Khan Niang nu, Ngai Khan Niang pa Pi Cin. Oh. Tua. Tua hi na pasal sagih a pa dong kan tawh. Tuate Pa Ci Zam Khan Cin, tuate innte ka Pa Thang Mawng, tuate Pa Thang Khan Dal, tuate Pa Lian Cin Suan Lian, tuate Pa Kua Lang Khan Kua, tuate Pa Ngun Na Na Mang, tuate hi na. Sanggam numei a om loh mana, tulai tak bang, tulai khangnote bang tawh an sep an suk khawng kidemsak leng, Pa Thang le Pa Dal bang siam mahmah, numei te bang siam kha tak mah. An su, sanggam numei om lo maw, nu le pa pu in makaih kei na tua khawng bang, tu ka sang mahmah, ka khawng mahmah khat hi. In tua khit takte a zom a pen Pi Ngai Zo hi na, Pi Ngai Zo Suan Khak te pen, Suan Lian te pawl, Lian Thang te pawl hi na, hih lai-ah ten na thei kha ko lo tam maw, hih lamah om lo maw, pai te maw. Suan Lian zong nusia khin, Lian Thang zong nusia. A khat pen hong pai na pen maw. Pasal thum, pasal thum le numei nih, pasal li le numei thum a pau hi na. A bek kua hong nusia khin tam lo. Tua teng bang hi mai ven na pen mian thei maw. Lo i kidopna dangdangte bel kei sang no tel lo mah hi nu cina. A dena, Pa Pau in ta bangzah nei, Pa Dal in ta bangzah nei, Pa Cin ta bangzah nei cih te pawl. Tua i dena nang gen a cin tel lo hi na cin maw. Tel lian lo kai cana. Na va pen Mangte unau bangzah kai ta. Sawm. Numei bangzah, pasal bangzah? Numei nga, pasal nga. Kiding bialbial na le. Kiciang. Na ciangin a, Pa Cin ta pen, Tua cin ta bel nam nih a gawm mawk i tam khat ding ve tua. Lon ngah lian nam nih a. Ko guk. Adam lai guk, numei nih pasal nih. Kei bang ciam uh le ci taka ka hat nawn lo te tua in don pen ding tanu tapa hau leng ut sang kai cia. A hi a hun lan kei zong a cin cia cian a dong khan a tua bang khat vai om leng leng. Ci khat ai ve. Tua na dot lo hang zong sawm na nei ve. Tua dong lai le te sawm nih pha ding. Tua ai ve tua. Tam lo. Ci cin mahmah pha ding. Tuate pada la. Numei bangzah pasal le ta. Pasal nih numei nih maw. Amau bel a gamla a koi ciang mate. Ciangin a, na nu nau te amau. Pasal thum numei nih maw. Dam tek. Minu mipa suak khin ta. Tuate tua dang dong ciat. Ini ni lungawang. Dena tawnpi en mahmah a. A sem ding sem sem ta, a ding mahmah ta. A tatung pen nangawn inn tuan ta. Bil ka nei khin ta nawn lai maw. Tua va a hon nuntakpih leh hehpih huai zaw kha thei ta ni khat. Om mai e maw. Tua i gel leh thei ding ka cihna pak pong e. A khit takte a lian bel amah zong pha luai ciang a nei lo maw, kei lo mate. Tua nei cia nei nuam ban hi mate. Pa Khual le Pa Mung la tangval lai ang nusia maw kai ci maw. Ci dan teng khong kei gen thei tua hi tua lo, a ban lo kham lo teng. No le no gen lo ang ding mai ve ua. Ci ding lo lo ka ci na tua maw. Kei gen thei tua bang teng mai na te. Min khawng tawh lungset sen len i cian a, khawng a pa ti na maw. Ci cian a. U Kham Gen, maw, U Kham Gen teng. Ei unau sung le ei Bawm sungah i beh luipi pana a tom a hong gen suk ding na. A diakin ah ei Tedim lamate in ah, i tel khol loh khak ding pawlkhat om. Ina, tua la omte in ah a na tel zawk cih khawng zong om maw. Tua ahih manin ah, i kinaina pen khat veivei kithei lo ahih ciangin ah, Nipi Niang Sial i tanute lakah U Cing Kuak i tate bang ci ni in ah, U Tuang Suan Tuang te bang in ah, i omna kikhat ni, tawlkhat i om khop hang a kizopna tam lo ahih kei leh i pawlpi a kibat loh man a mate i kitheih lahna zong om in ah, U Tuang Suan Tuang bang in kei hong thei lo hi. Pai ka maw. Tua ciang a nung a Zoom a tut ciang a nang kua na hiam, koi pan na hiam ci a personal hong dong na pai ai ve. In ka cih nopna a kei lian bang hong tel khol lo ai maw. Tua ciang a en zong tua bangmah i tel lo om ai ve. Den a, U Suan Lian, U Suan Lian bang amah tawh ka kitheih mahmah hang a, a tate tawh kithei ngiat lo ve ciang. Lampi khawng a kimu in kituak in tuaksan lel in nang kua hiam kei kua hiam cih zong kithei lo maw. Tua ciang a, a zumhuai mahmah phial maw khat bang. Ni Cing Huai Suan Cing i tanu Nuampi, Sang Siamah nu maw. Tua nu pen Zangkong a bang hi ding a zin a i ngam thei kei ni na. Kei sang ka master zong kum nihna ka paisuk tawh kituak in mawtaw tung tuang khawng ka tutna uh kizong lian kithei lo. Pai, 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 pai in nang koi teng tung ding ka ci. A tunna ding hong gen in, ka tunna ding na kibang maw. Tua leh nang na pa kua, na nu kua ka ci ciang a hong gen ciang a nu le pa pan a kithei pan e maw. Ci dan hi na. Tua ciang a U Piang Tun Lam Piang te bang kithei lo mai e. Ci kha om, ci buai ci, ci kha te sai ve. Taktak a maw. Pa Zam Thang Suan Zam te, Nu Lun Kai Zam te bang. Unau sanggam khat hi napi na tate bang tawh kithei vet lo. Ta bang na hau lo peuhmah na kua tengteng hiam ci a kan le hang bang. Hon khat gamdang a pa sila na pai zong om mate. Tua ciang a ci kha ho zong, a ci kha tual suak mi tawh na kiteng zong om. Tua ciang a mo bang na nei ken a mote bang tawh ei kithei kha lo mai ken kimumu i nei a nga i kinung theih ciang ka la veivai nang tua maw kici maw. Tua ciang a tua dan ding om lo ding a i ci hi. A mimal a bel kimu lo tua ciang in a. Hih teng sung lian bangah U Khamate bang maw. U Mung ahi zongin ah, Kim ahi zongin mate, hong pai mun in, tua ciang ei tawh kinawh, voi in tua ciangin ah Dadal zong mate, hong pai mun ahi ciangin ah kithei zaw deuh hi ve. Ahi hang a Dadalte khawng le Kimte khawng ciangin ah, kei a ding bang a ka zi ka tate kimu ngei lo ciang kithei vet lo ve maw. Tua ciangin ah hong kim in ah khatvei a hong kim bangin ah kimu kim thei lo, kimikset huai mahmah maw. Khualak a kimu thei, khualzin a kimu thei hi ve. Tua ciangin ah, tua dan a, tua hang a tuni dan a, tuni dan a hiam. Tua teng thu pen gamdang a ten in za nuam ding, thei nuam uh, a theih nop thu hong vaikhak ahih manin ah, kiginna om ta kei leh tua dan a kiding gen hi maw. Tua manin ah tua ciang tawh, kote gel i thugenna khawng. Nupi nang gen nop na nei na? Hun liang nang gen nop na nei? Nei ve. Kicing la le nang gen ve. Pai nang gen nop na nei na? Bang ai? U Tuang pu thu i gen sak sawm le na ciah hia le. Na U Tuang te zong unau sagih hi lo maw? U Tuang pu te unau sagih maw? Pasal li, numei thum. Pasal li ah U Tuang pu pen a nihna Ciang Mung hi na, Manli ah om hi na. Zi le ta zong ta thum ahi na ni. Ta thum hi na. Tua ciang a thumna Pau Khawm, Pau Khawm nuai ah Muan Nem, Muan Nem nuai ah Huai No. Huai No tete Kip hi maw. Kip No. Hi na, ka pa tu hi na yang a man. Ka pa tu hi na man. Ka tupa, Zangkong a pai khat a, MC meeting, sia meeting khat a, a tupa puan puang nung ai ve, Kip No pen. Ka tupa Kip No, ka tupa ka puan puang ka pia sin buan. Kua hi na tu, Pau Sian Kip. Ama min tham khawl in a pin Pau Sian Kip. Tua ciangin ah, U Tuang pu i tate. Kip No nuai ah Lian Nu. Kip No nuai ah Lian Nu om lai, sorry, Tuang Nu ni maw. Lian Nu a nau tum pen maw. Tua ciangin ah, U Tuang pu te tate. Pasal bangzah, numei bangzah hiam le. Kei bang pasal la ka cih nop om, numei ka cih nop la om hi na. Pasal nih numei thum hi na. Numei li ne hi na maw. U Tuang pu te, ta pasal nei nai lo. Ciang ciang maw. Tua ciangin ah Ciang Mung in ta thum nei mate. Te, Muan Nem nang nih thum. Pasal nih le. Pasal nih le numei khat. Tua ciangin ah Huai No in ah tu-in ah nih thum na mate. Tua ciangin ah Zeih Mang in ah thum, ta pasal khat le ta numei nih maw. Zeih Mang in thum. U Niang in ah ta pasal bekbek thum. In ah a u penpen numei maw, li, li nei ei. Tua ciangin ah U Khai. U Vung te in ah bangzah nei a? Numei khat pasal khat. Numei khat pasal khat. Tua tua kawm lai. Kap Mung ten nei dekdek. Tua ciangin ah U Khai te in ah a tuat thei pak te. Pasal thum numei nih mate. Pasal thum numei nih. Tua ciangin ah Kim Boih te in ah khat maw. Tua ciang U Thawng te in ah pasal khat le numei nih mate. In ah tua ciangin ah U Dim Nu te ne. Kei theih nih maw? Pasal khat numei thum. Oh, pasal khat numei. Numei li pasal nih mate. Numei li pasal nih. Tua ciangin ah US a om te in ah inntek panin ah, inntek a om pipa maw, tung in ah ta pasal bekbek li le numei khat maw. In ah nga nei hi. Tua ciangin ah U Nuam in thum nei, U Lun in nih nei. Tua ciangin ah, tena hi, tena teng theihsa hi, tuate, U Mang, U Mang Cia Mang, mangngilh bek tak ing ei u pente. U Mang Cia Mang te in ah ta pasal khat le, ai na? Nih. Ta pasal nih maw. Nih le numei thum mate. Numei khat, sorry. Tua ciangin ah, Dosan te in ah, numei khat pasal nih. Ai na? Numei khat pasal nih. Tua teng thei ni a, tua ciangin i padanate sungah zi nei khaipi maw, Cin Sian Khai. In ta nei nai lo in teh. Nei nai lo. Nei nai lo in a, Thawng Pu in zi nei nai lo, San Mun pasal. Nei sawm. Ci. Nei nai lo, a sawm i lai maw. Tua ciangin a Hau Nek ci dan pen cin. Ei unau sungah tua dan pen hi na. I omna khat vei le kigamla le kithei lo i cianga. Ei ciangin kithei hanga, a gol lamte kithei, a neu lamte na kithei nawn lo maw. Tua manin a tua teng a gen bilbial hi a nge mai. Tua teng hisak ni maw. Aw, U Tuang, Mang Sian Tuangte. Mangngilh Khai ngei. In amah pen kamsia in maw, Philippines ah a lawmnu tawh ta nih om nei mete. In a, tuna a zi tua om tih nih tua nih maw, khat maw. Khat hi pan mete. Tua cianga tapa khat le tanu nih nei maw. U Tuangte na, Mang Sian Tuangte na tua. In a, U Mungte, U Lunate bel i gen suak dia duai. U Lun in a, Mang, nang le Mang tawh na bangzah maw, thum maw li. Pasal khat numei nih, Nang Lian Mang le. Numei thum hi ven tawh te. Tua ciangin a, U Mung in a, bangzah nei a le boi kei na boi ta. Numei vive thum. Numei li. Numei li. Numei li pasal nei lo maw le. Ci dan teng hi ciang. Cia Sungpi in a, bangzah nei na le maw. Numei nih. Nei maw. Bang a. Tua ciangin a, U Kim Cia Kim maw, Sakah. Innpipa U Kim Cia Kim te na. Nei nai lo, zi nei hi. Amah zong tua dan a bada le teng nung buai nung a nau awi ding dan hi tuak sa. I unau sungah tua bang bilbial teng hin ci maw ka theih. Kei nangawn in ka theih lo om ta zen hi lo. Ka cih cianga unau sanggam khat nangawn in zi le ta a neih zah kithei lo e. Tua hi cianga kei bang kan ka kisak mahmah le a theih zo mahmah lo ka hi ve. Tua hi cianga USA te bang om dot cianga i sanggamte ta bangzah nei hiam cih khong om dong le kidawng thei lo ve maw. Tua hi cianga en zong i theih, a mimal tua zah cih bang bek a i theih ciang a ding maw. A nu nakpi takin thupi ding hi cih tuang gen nuam hi. In tua teng ci ni na. Nu Lun nang gen no, na nei na, tuni ta. U Lun. Hong pi nang e. Bang hang a tuni tak hih thu gen dihdih hiam cih leh, i unau sungah tuni bawng sung kim pen ding mi a nei maw, kikaihkhopna. Tua ciangin US lamte lunggulhna zong hi maw, unau sung thu maw. I thei kim lo ahih ciangin. Ina, Kawlte, Kawlpau a siam khol lo ei mi khat ina, Kawlpi pai ina, a pai nading lampi thei lo ahih ciangin khat pa, lamgei khat a mi khat kia dong ina, Tawngphila lampi koi teng hiam? Tua ci pai ding, tua ci pai ding cin thei zo lo ahih ciang khat vei dong hi. Tawngphila tua me, tua deh nan tua. Pong nek tak ua phi sun. Kawlpau thei ding ko maw. Tua ciangin a tua pan zong na suaisak lo mahmah pah ci ei ve maw. Ei unau khawng pen tua dan a kithei mel lo khawng a sanggam mel bang dan khawng hi om tak ding maw. Lauhuai peuhmah in a ka cih mah bang a nuampi bang kithei peuhmah lo in a. Aman la hong en gualgual zel in la, ki en gualgual zel in, i kitheih ngeipih lo tawh mawtaw tungah tuan zong nuam het lo maw. An ne kithei lo, a den cia Zangkong tung suk ding ni ta, nang koi a tuak ding. Ci, ka ci wan a tuak ding, kei a, nang koi teng a tung ding, ci. A nih uh ne hong gen in a. A inn hong gen ciang a, kibang sak e ka ciang a. Kua kiang ngai a, ka ci nong gen. Ka tun na do kibang na hi ka maw khai cia. Kei pai ni lo nong kha thei diang, cin kha thei mah ning e ci taxi sa ina. Pai ina. Kahto. Amah van teng tawh kahto lut lut in kei a nuai ding lai ina. Ka zin tun na ding tawh na. Nang kua tung pai na hia ci, hia mi khat in hong khap lo ci, kei ka to ciang vei vai geu no gel pu tung te. Kithei lo hia le maw. Mawtaw tuang khawng te. Ci dan hi. Tua hang i kitheih loh hun tampi tak om ding hi maw. Gentehna in tu na hia i Kim Boih i ta, hia U Khaite i nau Muante khawng ahi zongin ah, tua ciang kei tate khawng, Hongpi tate khawng kimu ngei kei le midang pi a kisa ding uh hi. Tua ciang a, ei ahi Kawlgam sunga omte bek mate kimu zel a, i kimel thei ding napi takin hi. USA te khawng in ah man khawng pan kiho, mel kimu a kiho khawng na man khawng ah na en zel ding uh hi kei le i tate peuhmah na a kitheihna uh na om lo ei maw. Tua ciang a, ei a om sunsunte bek kitheih ding napi takin thupi hi. Bang hang hiam cih leh hih bangin i dah i kah tak ciangin a sanggam unau a tamte ki-en mahmah maw. Thupi kisa mahmah hi cih tua i hong gen bek nuam ing ei, tua teng ci ni na. U Thaw, U Thaw no, nang gen nop na nei na? Ok. Le, u ko ma. Gen nop na nei. A nei kei le hun khak nuam. Gen nop a nei tam? Sawl lua kisa ding gega cia. Nau tung pai a. Ka lungdam lam gen nuam nge khen bai. Tuni na kongkal panin a i zat a kitu thei man nge. Kina diam ke kina Tonzang pana pai lun te ma. A kipan, Kawl pan, nupi te bang, ka to thei na, lungdam mahmah. Thu ka gen thei nuam, nau tum ka itna tawh in, kei bel tom kim in. In, Dalkhai pan ang pai teng zong, Sia Thangte kipan mate, Tuangte te, Sangte, Kipa Sangte, Khaite maw. A kong a tet ma cingte a kipan maw. Lungdam mahmah in a. Themkhat U Khai in a, themkhat gen nop khat om nei le kilawm in tuang gen lo. Gen sawm na bai na la. U Khai ding, U Khai ding sak khat ding ni. Kei khit ciang a U Khai ci mai ni. Tuate, bang gen sa mah bangin ah, a kuama ciat hi teng ah, kawlkhawm a i omna pen nak lungdam mahmah lo, ken maitan kong muh ciangin ah, khitui tampi tak om lul hi uh teh ci-in ah lungdamna ko hi ung. U le nau mah thupi hi, pawlpi mah thupi hi, i ki-itna, Zomite ki-itna mah thupi, thupi hi. Phung sung tang sunga i ki-itna le i kikholhsiamnate pen eite a dingin ah i dahna, i haksatnate ah puak nuamin ah i lungdamnate zong, lungdamna kisuang sawnin ah tua pen leitung mite hong muhna hi ta leh, eite i khansana hi ta leh, Pasian hong muhna ah zong thupi in ah, angtanhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah hih dah i kahna sungah pen i bek khempeuh a puakhawm i hih manin ah ko inntekte a dingin ah puakzang mahmah hi. Tua ahih manin ah lungdamna hong ko ing. Tua ciang gamdang a om, a kuamah ciat a dinga muh theih, et theih dinga hih dan a i hih theihna zong Kawl panin ah sumpite bang hong kahto thei, tua ciang thawn bangin zong innsung thu bang hong gen thei, U Kham in zong i u i nau sung i pu i pate khang panin ah hoih takin ah tomkim takin tel takin ah hong gen thei manin ah lungdam mahmah ing. Kei bang lungdam phadiak ing, ka theih thak zong tampi tak om hi. Tua ciangin ah pa tawh kisai leuleu pen Pasian in a hoih penpen a hong bawlsak hi cih ka phawk theihna ah zato a om lai-in ah hih danin om hi mawk le pen i nang ciah lo ding. Pa Lian bang pen nai 9 a bei ding ah 11 a dai a tang lian hi in ah, pa zong tua dan a a kihemkhia lian ding hi in ah, keimah mah in zong a mu zo lo ding, i bek a mu zo lo ding. Tua kawmkal panin ah Topa in ah nuamtak in ah tawlkhat cidam in ah hong kikhawlsak a, tuni tu hun in ah hih dan i dahna i tuahte hangin ah, khuahun hong hoih pian hun sung tawh zong hong kituak in ah, u le naute sak pan khang pan i uap in ah i tutkhop theihnate zong Topa thupha ahih manin ah, pa hong nusiat dan mahmah ka ngaihsut ciangin ah zong Topa lam hong honsak lua, Topa thupha hi cih ka lungdam e. Tampi tak kong gen ding om a, nang tua teng ci phot ning e, lungdam e. Tampi tak om kan gen gai vetve. Thawng a ding lo si ti hi e. In, a hi bang a, a mun sa pam a pan phai ban tup thei pen Pasian deihna zong khai te ci ka lungsim. In, hia thawn tin zong gen khin in le. Ka ta hia u, kham lam pen tampi zong gen khin, ka te lam pang pen bang gen ding tampi thei tung pen bang ai zong hia Pa Thang pen ko a tangval lai mi ci ciat in a, a tangval lai pen bawh lungsiam ci taka siam pen. Ka ngak pute khat bang man a ngak lai, ko a pa hi, ko a pa hi ci a delh tangtang hi, a tuan kian pan a. Beh taka, bang ci dia. A lai zang a kipian hawl suak in a khum ziau te pawl le. Kua man zong pha zo lo mah pen, thawnpi cih taka. Hong uham khit te a tui thu, si thu khawng nei te tawm khat hong nang pian kei le, a tangval lai kipan pen. A hat mahmah ci mai ni maw, cidam na, a dam mahmah hi na. Hi bang a, nung khawng a zong a zato lup lai khawng zong, hi a lam nu zong tawm thei zel. A, kei bel, ci nang ni pa lo pai ciang a, na khat na. Oxygen tua cei, tua cei, cei, lungnuam se. Tuak hi na cih te lungnuam se. Mai a, tua dan a i lak kik seisai te pen. Uk ding lo ding la hi lo, uk ding la hi khol lo khat e. Lak lo peuh mai na. Nau niang bang nong khemna hiam cia dong i gaga lian. Cih dan hi na mah pen um zo nai lo, i lungsim khat a ci mai ni maw. Ahi ding a nong tuat thei nai lo. Khal nai lo suak mai bia tawm na maw. Cih dan hi. Um lo lo. Cia tawm na cia hi. Ai tua ci tak te lei pai lo phamawh ding hi te ci na. A, pai dan ding khawng vai hawm. Hong hi to ding hi. Tua kawmkal ah kong pai to le tuak pha lo, tai kua gei pana gal palik bawk khat khat in nuntakna nih na leu le pai um ci lanlan maw. A tetna ciang pai en tuang ci lanlan maw ve. Tuak kei sia le ci pai to. Tua ciang hiah sumpi te mau cycle tong pai sawm in, cycle tawh pai bek kei ci. Tua ciang a cycle buah si sai a nusia in a motor tawh ka lung buang pai to. Hiang zing ka tun to ciang mau ka nu buate le naupangte le hi na khatte tamu seitan te suhin ta na kikap ci ta lailai. Kilehsuk kik ding ci leng la hi thei pha lo. Tuate sia hiang zing pana la hong khak cip uh. Tua pana khawl, khawl, khawl. Tua teng pen sawtpi tak hi ven tuate. Tua ciang a hiang zing tung to in a ka bek pi ho zing kia lei zing. Vaingim le bawngsa saluti ci se in a. Tua teng ne in a tua kong pai to. Hiang, kai ngen ciang tua kong pai to thei uh hiang zing, Theizang pana kong pai hiang zing pan tawm vei ngak leuleu. Hiang zing pana kai ngen ciang tua kong pai to thei zenzen mai veng, kai ngen pana sak deuh pana khong khawl sak leuleu. Tua pana hia lamthak kitonna khawng pana zong na khat khawl toto. Thangmual kong tu te bel nai 4 a sat ding hi ta maw le. Tua na khat a Sozang kong tu te. Tua pana Sozang pana hi thei lo. Tua la galkapte tu buai. Pali hi zo dia galkap hi zo dia ei mi hi le nei sawn sawn lo. Pai nai ve keu hi te ngau tua hong pai tute pen mi a pheng kap ziauziau te kidawm le lum ci mawk le. Tan man a senit te sagai te tam maw. Tua te hi na mi mawk kap ziauziau te. Tua la ko zong amau zia na kin Sozang tua suk Sozang. te hi a, bang te, suangpi lan khuai ci se in ah. Tua lai pan tawlkhat ngak leuleu. Tua pan bel khuang ngial dekdek pian hi ta. Tua pan hi a hawk pan a tawpi khat ngak, tua pan bel sawt ngak sim pian hi, tua pan mei a de hi ta. Tua pan pai phei na Saimual, hi suah phei na ding lian pan a, a nung a mawtaw a nung lam penpen mi in hong awn in a hong paisak in, tuate a mai a ten hong khaksak in a, tua ciang ka nung vong zui se. Sazang le Saimual kikal bang sawt hi kitak pai peuh mah te. Nai khat le lang sung. Tua pen hong khak ciang a hong khak amau i mai a ten a khawl in tua ciang a mei mit cia bek pia mei mit sak mit. Mawtaw mei khet peuh maw. Ci dan khawng hi suk kawikawi e. Tua ciang a tua tawpna te hi sukhian ta kong tung te bel pi baw ngawn in a tua mai a ta set ka ka te hi. Pi tua pan a kong suak ci dan. In ka gen nopna bang hiam cih leh, a tung a pen aw nau hiam i nong hopih bang a bel um het lo mah pai, bang hang hiam cih leh ai ci ding mah ta tuak thei lo e maw. Tua hi na amah pen zong cidam amah a sawmpi ing cih mah bang a, a si sung tui sung pen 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 mah a nangpi tak a a hoih ci ding maw. Zong kiho leng zong nidang sang lo aw. Siam kei set zaw lai ei tak. Nidang bel aw tawm khat mawl pian tawm kibang khat om thei ci leng maw. Tua khawng zong om lo dah khat a ka mun. Ci dan in. Tua te hi ka Pa Thang pen. Amah a tangval lai a kipan a na khempeuh bek sawm ci mai ni. A ka sa hi zong nasep silbawl ahi zongin amah pen a kibang ni. Tuate a zi a pa te a pattah dan zong a picing mahmah mate, a thawnpi lian mahmah, a picing mahmah pa khat hi cih pen ka lungsim sungah ka koih tinten khat hi. Tua ahih manin ah, a hih bang thu hong pian ciangin ah, mite bangin ah a min sial le tua ci bang hi thei lo hang i lungsim sungah pen na kisa mahmah e, lian sial thei lo hang a ci a. Sum le zo ngan dan mahmah, tate takpi taktak mah bang a, hong bawl cih ka ngaihsut ciang kei hong ka lungsim sungah tua na sa mahmah hi cih. Tua ciangin ah, amah pen a kum zong kicing in ah, ahi cih pen Pasian in ama ding a deihsakna ahi tua takam na tua cih kha. Tel ka lungsim hong, amah pen Siang Lian leng vantung gam ngah ding ahih mah bangin ah, ama om nading, ama i ten nading pen ama na zuan khol. Ahih ciang ama ding pen lungkim pih mahmah in, ahi hang ei a om lai a tu a tate va tawh. Tuate in ah amah i nungzui zawh ding tua thupi mahmah sa hi. Cih pen khawng hi, ka dang. I beh i phungvuai ka ken zong tam tel kei mawk ing in ah. Kei pen pai zong kei cin. Cin hi leh, dam. Ong pi ong lian sa hi. Ken ong zen dang lak leng khawl thei nong kiangin nek mu te suak le lim cin a lian dang le. Ei, tua pen ciang in ah, dena i kineihsiat in ah kigen suak kha kei hang in ah, ka nu in ah maw, kei sangin ah aman tel zaw ding mete hiah, ka nu nu na hi zong hiah, ka pi te mete, hong neihsiat kawm in amau innkuan sung mete. Ong ngai, tua zah sung, tua zah ngai, tua ta tua zah nei cihte zong mete. Hong gensak in ah, i lai mun ah i kituah khopna a hangte zong a thei khin lo pawlkhat om ding te maw. Kei sang man a picing a gen thei zaw ding te ka nu in gen pak lai le tua thei hang ei maw. Bek le. Ko unaute, numei thum le pasal nga hi a, kei a u pen, kei ciang ka nau Kam Phen Mang hi a, a zi pen Thang Lam Niang, tu laitakin amau Yangon a om. A beisa hun lai in a ci le hang Singapore la om hi a, amau tapa nih in mo le tu zong nei khin hi. Tua ciangin ah ama nuai ah pen ka nau Cing hi a, Liang Lian Cing, tua in bel hong nei suk hi. Tua khit teh ama nuai-ah Hau Kang, Nang Hau Lian hi-in ah, amau pen tanu li le tapa thum mate. Hi-in ah ka nau Kang Li pen hi-in ah, ka mo hi-in ah, tua ciangin ah Hau Kang nuai-ah pen Lun, Lun hi-in ah, hiah Bia Khum pen amau zong a nupa in ah hong pai hi. Amau pen tapa thum hi, mo bel nei nai lo. Tu laitakin ah Tonzang ah a om laitak uh hi. Naute bel a bek ua Tonzang ah om hi. Tua nuai-ah pen i nau Khup mate. Khup pi pen bang kum ai tam maw? Khat in ah US ah motor accident tawh hong nusia, amah tawh tangpa hi. Ama nuai-ah pen ka nau Pau Bawi hi-in ah, Pau Bawi hi pen hiah ka mo ding. Amau tapa khat bek hi-in ah, tanu thum tawh. Tua ciang tu zong li nei ta maw, khat bek maw. Tua dan in ah Tonzang ah a om hi. Tua teh ka nau Pau Bawi nuai-ah ka nau Tuangpi pen tangval lai mah a hong nusia. Cih teng hi-in ah, tuni-in ka nau Lunte zong a nupa ua hong pai. Tua teh, hiah ka mo Niangte zong a tanu mah khat mah tawh hong pai. Tua ciang hiah ka mo Lunte zong, Pau Bawite zong a nupa ua hong pai. Tua ciang ka nite ta cih khawng, ko tawh ka unau, ko unau cih ciang dong nangawn pen numei pasal tampi hong pai in ah, 11 bang hong pai. Tu zing Zangkong a om ka pate unau pasal nih bekbek a pha hi-in ah, kei pa, ko pa a u zaw hi-in ah, ka nau zaw ka pa Suan in tapa ka nau Dalpu, Sia Dalpu in ah tu zing hong om sek in ah. Ko mang lah dam lo, ko zong Zangkong a te tawh kikhak nang baih vet kei, Tonzang a te zong Kapi le Pa Bawi hong pai thei in ci ei hong cih ciangin ah kei zong lungdam mahmah. Ahi hang hong tun uh ciangin amau mi 11 bang a tin kei in ah cycle tawh hong kai kei in ah, hi dan a hong awk uh ciangin ah dan a tute bangte tak hong nei uh hi. Tua ahih manin ah ka naute, ka tu lamte uh, hih bang ka nite, tate cih khawng a tuamtuam tampi tak hong pai in ah lungdam mahmah ing. Tonzang a te hi ta leh hong pai in ah, khempeuh tungah lungdamna thu a kong gen ning ei maw, kong ngaihsutna lah ka naute, ka mote te a lam hi. Lungdam ing. Tua teng ci ni na. Tampi takin lungdam hang ei, tua ka nong gen mah bangin ah, i te ahi zong, na nute ahi zong in ah, sanggamte, a ciangin ah, sanggam Tuilangte dan in ah, kei pen Tuilang hi in ka lawmte bel khuapihte ka cih dan. Ya, ka khuapih teng zong maw, nakpi takin ah lungdam hi, Sia Thang ahi zong in beh le kawmte, u le naute zong hong pai uh nakpi takin lungdam hi cih tua hong gen nuam ing ei. In tuni tak tua dan bilbial teng mate, thu a kigen hi ni in ah, a tawpna dingin ah thu khat hong gen nuam ing. Leitung a si tek ding ahih manin ah i sih ciangin i tangthu kisut ding hi mawk ing. Nakpi takin ah ngaihsun huai, ngaihsut huai hi. Pastor khat ka hihna tawh kizui in ah misi khawng a hun kizang hun pian. A ciangin ah mi khawng a nawhsih pian, sivuina khawng i neih, i nawh neih pian ciangin ah, pastor sem kei leng si kivui lo ding ci leng cih khawng ngaihsun sun khat ve. Tua ka ngaihsut leh bang phawk kei hiam cih leh Sia Kap in ah, e maw, ken lungkim taka thu ka ngetsakte maw, sawt nawn lo pai pah ci. Ciamnuihna gen hi. I cih nopna bang hiam cih leh, mi khat a sih ciangin ama luang tungtang a thu kigen khat peuhpeuh pen mate, hoihna zong kigen ei, siatna zong kigen kha in ci, a tamzaw siatna sangin ah hoihna kigen ei maw. Tua ahih manin ah tuni in ah i hoihna hong kigen leh zong i siatna hong mu veve zong om mah bangin ah, i hoihna khat a kigen leh i siatna nih le thum bang kimu thei hi maw. Tua ahih manin ah tangthu atte i ve, sigalna mun a si, hehnemna hun sung ahi zongin ah ka gen theih zelzel thu khat om hi. Leitungah mihing khat i nuntak sung pen ei i tangthu at hi ve. I tangthu a kisim ni pen misi i sih ni i luang a kivui ni ding maw? Kisim ahi ve. A lai a ki-at ta kei leh tua ni pen ei thu bek kigen ahih cianga hih lai a hun bawlna sungah ten a gen mah bangin hun a kibawl lo a pualamah maw, mipi in zong tua thu mah gen ahi ve. Tua ahih cianga ei tangthu a ki-atna, a kisimna ni pen i kivui ni, i luang a kivui ni, lei a kituh kik ni hi ngiat ahi. Tua ahih manin ah leitung i nuntak sungin ah tangthu hoih i at theih ding nakpi takin thupi hi cih tua deihsakna tawh hong gen nuam ing. Mi tampi takte tangthu hoih lo tawh a nuntakna uh kikhup om hi. Tua ciangin mi tampi takte a khang nuntakna uh nakpi takin sia mah taleh a nuntakna sungah Pasian deihna lampi zui kik a, bang pawl bang pawl ahi zong piang Pasian thu a kalsuan, a kalsuan a, Pasian thu sungah a na picingte mah zong pawlpi tawh kisai lo, Pasian thu muhna tawh kizui a, a kalsuanna zong dungzui in ah, a tangthute uh, a khang tangthute uh kikhel in ah, thu le la a kigen ciangin amau thute a sia panin ah a hoih ah a kigen mite deihtakin ah enhuai le nakpi taka hampha sa hi. In dena ka u Khai in hong gen, ka lungsim ah hong om lua ciah tua thu hong gen hi. Bang hang hiam cih leh ka pa pen nidangin ah kivakna hau mahmah ahi ve. Ken bel za lian, ken bel ka muh lian cih bang bel hi kei in, ama gen zong ka za hi kei in ah, Pu Lian Thang le, ai tama Pu Lian Thang le, Huai a, bawlung sui thei, bawlung sui thei. Khat pa in a gen pen, na pa pen bawlung siam mahmah, note khon a pha dek bang hi kei uh teh ci in ah. Tennis ball ahi na, tuate a lop pen ke vet lo ci. A man kei le la thei keng in, hong kigen na, 1500 vei ke vet lo ci mawk a ve, a lop maw. Tennis ball. Siam cih taka siam ci a ve. Tua hi cianga, tua zah donga siam in kiva, a hianga, zol a vut pawi sei ve ma zong maw. A gen ciang maw. Zu nen phekap in zah nakin, a lawmten bawlung sui dinga, bantang kain tua tua ba sui na. Zu kham mahmah sui pen, a lak bawh siam pen den kei ci. Tua dan khong gen thei na. A siam bel siam mah, zong hat a ve kiva. Tua hi cianga siam mahmah ding hi ka cih pen, kei nangawn in ka muh leilum ah, nidanga Sweet December cih kibawl in ah, a tangval, a nungakte le papite khong kisui khawm ciang, tua ciang papi a ham teng le papi la teng ci khong, tangval le papi ci khong kidem ciang. Papi le ka pa in tangvalte pha mahmah lo ve. Manlang ngiat dan hi tua maw zong siam ahi ve. In ka cih nopna, kivakna tampi tak nei, siamna tampi tak nei. A hianga ama nuntakna sungah hong thugen pen bang hiam cih leh, hong thuhilhna pen bang hiam cih leh, kimawlna, siatna sungah tam veipi bualkha i cianga, tua pana a kikhel cianga kikhel haksa. Tua ciang guih theih kham theih zat loh ding vai a genna munah, tua lai munah a gen theih zia pen bang hiam cih leh, zang kei un, kikhel haksa hi, khawl ding haksa hi ci. A cih mah banga kum 40 bang za na te mawk ahih cianga tua nakpi taka sia maw, kikhel zo lo ve. Tua cianga ama i gen mah bangin ah, zu le sa khawng pen bel nuam lo mahmah a nopna thu ah, nek le dawn pen nuamsa. Tua cianga zu pen lim a thangiatte nam hi tua ka ve maw. Pawlkhat in zu ne in ah, duh lo pipi a ne ve. A hianga bangci ne ko hiam cih leh, lim e masa ne ve maw, dal khai a kigen ngei ka. Lim na sak loh pi dawn dan ne cih ka dong ngei ve. In, i cih cianga siatna sungah i tum khak mawk a le tua pen i nuntakna lampi, i tangthu a hoih lo lamah hong kaikai na hi ahih cianga, siatna lampi i tot loh nadingin ah i nuntaknate i kikep ding cih tuni-in ah ei unau sungah nakpi takin ah hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh i mai-ah i muh, i sin, lim bangah i muh theih ding, video bangah en a i muh theih sitset mi tampi tak, a hoih lohna tampi tak i mai-ah hong kilak khin ahih manin ah, a hoih lote i paihkhiat theih ding, i siat theih ding cih tua tawpna tha hong pia nuam ing ei. Tua teng hisak ni in ah, tawpna dingin ah Sia Thang in ah mate thungetna hong nei in ah, hiah pite nute zongin ah, a gim a tawng zong om ih ciangin ah mate tawlngatna lam khat gen le hang a hoih diam cih maw, tua sungah in ah Sia Thang tawpna ding thungetna neihsak hen la, zing ciang i vai ding zong mate, a tawp bangbang den a thungetna sungah hel ni ka cih mah bangin mate i vai khempeuh zong, Topa in hong pih nadingin ah, khuahumte a kipan in ah, amah na theih bangbang, a phawk theih bangbang phawk in ah, amah thungetna peuh hunte khak ngei guai. Thungetna nei pah ni. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, nong itna nong hehpihnate kicingin, haksatna leitungah lungkhamna patauhnate om in ah, nangmah na tate tua kawmkal ka nuntakna sungah tuni-in kote adingin ah Topa Pasian, Hun nunung Topa Pasian Sia Thang Pu nuntakna ah nong zatsak man zong na tua lungdam thu kong ko uh hi. Nangman tunin hih dan kihel thei lo ngamdang a omte a tu a tate a kipanin Topa Pasian lungzuang khuamai a om mi khempeuh hehnepna a kicing Kha Siangtho Pasian in na tate tua hehnepna le nungpiaksak nong hehpihna kong ngen hi. Tunin hih lai a om na tate zong nangman Topa Pasian gimna tawlnate tawldamnate pia inla, nangman Topa Pasian hih sihna hangin a mailam ah u le nau kilem semsem nang sak zaw a, mailam hun ah zong Topa kote in ka nuntakna sung uh ah haksatna phukha ding Topa ka hih manun, tua haksatna sungah nangmah tawh tonkhawm, nangmah tawh kalsuan khawm ka suah theih nadingun tunin ka tuak uh hih thute hangin ah nangman na tate mimal khat ciat a ding kihehnep cinna, kihehnepna a bukim nong piak ding na hehpihna kong ngen lai hi. Tunin Topa Pasian, inntek nu mahmah zong Topa Pasian, nangman Topa Pasian mailam nuntakna sungah Topa lungdam khuangaihna tampi tak om ding hi. Nangman leitung a ngai penpen nusia hi ta ahih manin, nangman Topa Pasian a thanguite zong Topa zawm ding, a thate zong nem ding ahih man tua hun ciah Topa Pasian nangmah mitsuan a, nangmah lo tawh bangmah piang thei lo hi lamte phawk a, nangmah lamah thathak lai-in ah Topa Pasian ni khat ni ciangin nangmah tawh tonkhawm a suah theih nadingin tuni-in inntek nu nuntakna Topa Pasian nangman nong ompih ding na hehpihna kong ngen lai hi. Kawlgam hong paite ta le mun tuam gam tuam pai to na tate mahmah zong Topa hih ciang nong tonpih man lungdam ung. Tunin Topa Pasian hih Topa ka pa hong nusiatna hangin ah Topa Pasian tu le tate nong khuangai in ah Topa Pasian mangbang ka om uh. Ahi zong Topa Pasian hihte khempeuh ni khat ni ciangin nangman Topa Pasian nangmah tawh kinai semsem nang sak ding na hih man tua lungdam thu kong ko uh hi. Leitung ka nuntakna sungah khualzin bang ka hi uh a, ni khat ni ciangin ah Topa Pasian ka vekpi un ah nangma kiang zuan ding ka hih manin tuni-in nangma kiangah kimu thei ding ka hih theih nadingun tuni-in pianthakna ngah nai lo tu le tate tungah zong Topa Kha Siangtho Pasian lamdang tak nangma honpa Topa sangsakin nangma tawh tonkhawmin Topa Pasian mailam hun ah Topa nangma minte phatkhawm nangma hoihnate kikum khawm in ah Topa ka om theih nadingun ka nuntak nung sung un ah Topa nangma zahtak nai lo ken nangma zahtakin nangma deih bang nungta zo ka suah theih nading tu-in a dam laite nuntakna sungah Kha Siangtho Pasian lamdang tak nang sem a nangma tawh kinaina nong sak na hehpihna kong ngen hi. Tunin Topa Pasian hih hunte nitak hunte nuam tak biakna vaihawmnate nong gualzawhpih man lungdam ung. Zing ciang hanmual lam ka zon nadingte khempeuh uah zong nangman kithuahpih inla Topa kumpite hi ta leh natna satnate hang hi ta leh Topa veng le paam le khuasung hausa upate tung pan hi ta leh thusia lasia om het lo, pawlpi mite tung pan hi ta leh om het lo in ah nuam tak hunte zang thei in ah ka hunte zong cingkepsak a, haksatna buaina lungzinna patauhnate om lo in ah nangman nuam tak a Topa nong zawhpih ding na hehpihna kong ngen hi. Zan khuamial sungte mihingte a ding tawldamnate nong bawlsak ahih manin nangman Topa Pasian a gim a mite a ding tawldamna nong sak a, nangman zan khuamial sungte hong tonpih a, ihmu nuam tak ihmu in nangman Topa nong ompih a, khanlawh nuam tak khanlawhsak a, zingsa khuak phate thulam nung nuam tak musak a nong ompih lai ding lunggulh in le tusun hunte nuam tak gualzawhpih bek tham lo hi ciang dong ka hunte uh nong zawhpihna hang lungdam thu ko in, zan khuamial nuntakna khempeuh zong nangma zia le tong bang makaih na khut tak lam a len a nong gualzawhpih lai ding lunggulh in, na khut vanglian suak ka Topa Jesu Khazih min suang kia pin hih thu teng ngen in, na khut vanglian suak ka Topa Jesu Khazih min suangin zan hun le ka nuntakna tawh a pin hih thu teng kong ngen kong biak Topa Pasian aw. Amen.